Þessi þáttur í bóði Popsmelt frá Nova Sirius. Þetta súkkulega pop kemur í tveimur bragtegundum með venjulegu súkkulega eða piparduftið. Piparduftið svona uppáhaldið mitt. Þátturinn líka í bóði Doritos, snakk frá Ölgerinni. Doritos kemur nokkrum bragtegundum, þar að meðal Sour Cream sem uppáhaldið mitt. Ég vil þakka þessum fyrirtækjum kærlega fyrir stuðninginn og ég vil líka þakka ykkur fyrir að hlusta og horfa á Bíóblaður. Endilega fylgið Bíóblaður öllum þessum miðlum, YouTube, Spotify, Instagram, Facebook og ekki gleyma, næst þegar að horfa góða mynd, kaupa Popsmell og Doritos. Ég finnst fátt vera meira svona erfitt að svona erfitt formála að ná heldur prequelið skilur við þetta er alltaf þetta sammála þú ert með upplýsingar og einhver leitt vegna hleypur heilin bara í Star Wars eða Han Solo eða eitthvað kemur bara eitthvað sem skrifað sem nánast bara einhver bakgrunns hlutur og hvað gerst svo skilur við þegar eitthvað græður og eru franchise þá þarf að einhvern veginn svona microanalyza já en hvað var þetta þetta pars en að Kesslurunni, þingi þessa teininga sem voru bara eitthvað sett skraut þegar þið voru að gera fyrstu myndina og gerum eitthvað þing úr því og þegar prequelin að eðlisfari erum eitt svolítið svona að spora tilbaka og þurfa alltaf að enda á uppstillingum en þurfa við allt það eitthvað málið stundum bara betra að gera það ekki þetta bara deals with mér, þetta bara partur af persónsköpunni minnum mér sér einhvern tímann þegar við tölum eða komum inn á X-Men First Class þetta nefna hann mitt í þessu samingi það sem sko, það versta við þá mynd að senastu 15 mínúr eru bara já, heyrðu, Xavier þarf að komast í hjólastól Magneto vondur, liðið skipað heyrðu, hver skólinn, skólinn komið flott heyrðu, við köllum það X-Men það þarf alltaf að vera þetta stilla upp peðanum en að prequelin svona by nature er rosalega erfið formál til að krakka sko. Það þarf að vera mjög specific take eða eitthvað svona sem að annarkvort gefur, þú veist, já, karakterum eða heiminum kannski annað samingi en ekki gert til þess að vera nostalgíu tjekklisti Því við ætlum að tala framhaldsmyndir í svo þætti Dettu einhver svona prequel mynd í hug sem þú bara elskar, eða finnst geggjuð Ú, það mjög góð spurning Já, við höfum ekkert búin að ræða þetta frá þú nú ætlum að taka þátt inn The Good, the Bad and the Ugly, hún prequel en hún gera það rétt Hún svindlar, pínu, skilurðu Það ekki, hann fær, skilurðu hann fær klænaðinn hann fær The Man with No Name hann að outfitið Fyndi það, skilurðu nefna þá mynd og það vorum við mynd með tvö já, með þetta, hún svo best game það já, game það það samt fyrsta myndina mínu lista ó, ok þannig að er ekki betra hvernig háttar þú, þínu já, við skulum ræða það, við ætlum að tala svona okkar topp 10 framhaldsmyndir ég valdi mínar bara topp 10 uppáhalds framhaldsmyndir já ég veit ekki alveg hvað nálgun þú tókst á þetta því ég ekkert búin að spyrja út í það Þannig að ég er búin að taka mér 100 þætti. Mm. Þú veistur alla myndir þar á listanum mínum. Ég er búin að tala svo mikið í þessu podcasti. Þannig að ég hugsa mér og ég bara satt að halda mig við þann lista samt og ég að vera með eitthvað svona wildcard. Nákvæmlega. En ég var bara með mínur uppbólts. Já. Hvaða nálgumast þú með? Sko, þetta var, og þetta kemur mitt inn á eitthvað sem hefur mitt verið nefnt örgulega, oft að fleiri með mér í þessum þætti sem er mitt þetta uppáhalds og besta þetta er yfirleitt aðskili, skilur. Man nennir ekki að taka með þennan svona analytical, þú veist, þetta usual suspects listan, skilur við þetta, þú veist, ég menna að það er alltaf svona þetta sama sem er svona engin ofurinn fyrir hinu sama, skilur við, ég elska Godfather 2, ég elska, skilur við hérna, The Dark Knight og fleiri, en ég tók meira svona, þetta uppáhald getur náttúrulega bara verjað eftir árum, tímabilum, og þannig að ég hugsaði bara, ok, bara ég núna hvað vil ég taka sem er bæði svona pínu Dark Horse og meira uppáhalds, en ég bakhlóð í rauninni Dark Horse svona wildcard crazy val svona aftar megin og svo meira svona myndi sem ég bara eitthvað já þetta verður ekki bara alltaf á topnum já meira kannski að þínar top 5 er kannski svona solid en svo kannski frá 7-10 seti er kannski wildcard það væri svona, já með langar aðeins að veita þessu pínu ást og það eru greinlega mér hlýjar allavega að svo stöttu og verða það kannski áfram næstu 10-15 orðin, hver veit en það er partur af sem ég elska við uppáhalds frekar en bestu myndir ársins Það sem þú ert svolítið svona að í rauninni mikroanalýsir að bara svona hversu svona objectively flott er allt saman sko. Frekar heldur hann að pæli þetta náðu til mín. Þannig eru tilfinningar sem að skilur við eða músíkval, karakterar, whatever. En þú skilur hversu stöðuna sem ég var í að því ég hugsaði mér, ó, guð, þú veist, ég
Ég verð boring eins og þetta. Ég veit alltaf að ég tapa veðmáli ef þú nefnir ekki Terminator 2 á einhverjum tímapunkti. Það kemur ljós. Það kemur ljós. Þannig að já, ég hugsaði mér, á ég verð eitthvað vosniður og reyna að fara eitthvað svona ótrónar slóðir eða á ég halda mig um minnlista og að ég er alltaf búin að tala kannski mikið um þessar myndir en fókusin er kannski meira á því og þinnlista að því þú er alltaf að tala um þínar uppáhalds framhaldsmyndir auðvitað hefur talað eitthvað um framhaldsmyndir við erum búin að tala saman sko samanlættir okkar þætti held í 7 klukkutíma já þessi tveir það neytir strílegurinn sko það er bara eiginlega lengra þú kannski mér í lóðu þú er af lúsins á listanum en hugsaðu mér okk, gera það bara þú veist, það er bara ég með minn lista en púðurið verður væntalega meiri þín lista já, já það er samt líka gaman að fá svona bandirið veit að ég náttúrulega veit ekki alla þína titla ég hef grunum eitthvað en ég hef aldrei þú veist, það eru örugglega margar myndir sem ég hef aldrei rætt við þig Nei, það er alveg góð svona entry punktur líka. Algjörlega, og líka, þó þú kannski viti myndina mínar, þá kannski ég veist ekki endilega hvernig ég ranka þér. Nákvæmlega, okay. Það er svona sportið. Þetta verður spennandi. Já. En ég ætla að spurja það samt fyrst núna, á hann við förum í top 10 listan. Því ég ástæðan ég tala við þig og vildi fá þig inn á þátt, að þú ert svona nörd, þannig að vilt pæla hlutum. Hvað er góða framhaldsmynd? Hvað gerir góða framhaldsmynd? Ég veit ekki alveg hvort ég viti svara nákvæmlega. Sko, fyrst, sko, það er hægt að í rauninni hólfa þetta í tvennt, myndi ég giska, sem er í rauninni, sko, bara, ef ég myndi einhvern veginn einfalda þetta sem mest, sem er bara, ég vil bara næsta kafla í gefinni sögu. Vandamáli er, það er ekki alla sögur sem bjóðu upp á næsta kafla, það er alltaf, þvist eins og það, það þarf svolítið að meta hverju sinni, en svo er líka, ég vil bara, já, ef að það þarf að vera framhaldsmynd, sem svo einhver kemur bara hvað, heyrðu, bara, Tommy, með mentó, hún verður að vera framhaldsmynd, hvað gerum við? Það bara, ok, hérna, þannig að það þarf að vera annarkvort, bara næsti kafli, eitthvað sem byggjur ofan á karaktera, þemun, feeling, whatever, sem fyrsta myndin hafði, eða fara svolítið svona sína eigin átt, prófa bara eitthvað svo allt annað spinn. Og það eru örugglega margvísleg dæmi sem við örugglega komum inn á út frá því hvað við veljum. En það sem að framhaldsmynd á allavega ekki að vera er eiginlega meira að minna það sem að þú sem áhorfandi finnur fyrir þessum tjekklista. Þetta er svona, þetta græti bara meira því sama. Já, já, ég skilji. Og það er nánast lengri listi yfir hvernig framhaldsmyndir eiga ekki að vera. Ég þolir þess ekki þegar framhaldsmyndir eru og sérstaklega það eru gerðar af sama fólki og það eru svona pínu svona gaslætamann með upplýsingar sem voru establisherar og svo bara myndi, nei, þetta var ekki. Og gott aðeim það er eins og Ghostbusters 2. Ég var að hugsa. Þú varst að hugsa hana. Það sem skilur við, þá ertu bara með, gerum sömu mynd aftur, bara aðeins öðru sig, og fyrsta myndin gengur náttúrulega þá að þeirra starta business, byrja svolítið svona sem lítil magnarnir og komast í fræðina og verða, já, og svona upp að sitt game til þess að geta fengið fyrst montasið og allir að kynnast þeim og svo er mitt þennan klæmak sem kemur. Svo bara beint inn í mynd númer 2, allt í nema engin eftir þeim og þeir eru bara eitthvað aldrei trúir engin, það er engin sem trúum. Að trúir engin öllu sem áttu sér stað í lokinu fyrstu myndinni, bara New York Cityscape, bara draugagangur. Já, já, ok, ég veit þetta fyrir internetið en þetta er samt too much. Og einmitt líka, fyrsti aktin, eða rúmlega, gengur eiginlega bara út á það að þeir eru að sanna sig fyrir fólkinu, bara svona, nei, bara, þeir eru basically aftur í upprísu og þá kemur aftur montan síðan að þeir eru að fara í businessin. Þannig að þetta er svona hluti sem ég get ekki við framhaldsmyndir, sem er að stelstil í gefa þær það sama. Já. Sumar myndir eru bara hreint út, eins og Hangover 2, bara, við nennum þess ekki, við ætlum bara í annað land, hér er sama handrit, getur ekki bara aðeins krassað í yfir sund, ok, flott, Taiwan, nei, Hong Kong, þú veist. Já, hún gerst ekki þar í Asju. Já, bara, ég sá hann ekki. Nei, gott, þetta var, ég held að það hefði verið hvað sterkasta dæmi mynd það sem ég bara eitthvað, má þetta? Og fólki var að jétið upp í salnum á þeim tíma, sko, bara alveg svo fyndin, ég bara, já, en hann er samt í liftunni aftur, þið týndu sama gaur, svona, vó, en ég meina stundum er bara, stundum vill almenningur bara nákvæmlega það, bara, já, ég fíla að henga mér, hún var svona hress. Og margir sem alltaf pæla ekkert í myndum, ég er einmitt bara, þeir vilja fá svo tilfinning aftur. Já, ég man þetta er Hangover, sá hún á sínu tíma. Fer svo tvö og er kannski búin að gleyma hinni myndinni. Okay. Já, þetta er svo fyndið sem þannig Ghostbusters 2, að því ég horfði á þær, ekki sé, 2 ár síðan, horfði á back to back. Mér þykir alveg væntnum 2, mér þannig skemmtileg. Ég er eiginlega svolítið það líka, ég verð að hjá það. En, já. Þetta er 100% þess að segir. Það sem hún byrjar bara samast á, veist. Algjörlega. Og maður sé hvernig Transformers myndin gerir þetta.
alltaf sama, alltaf yfir að byrjunarreit alltaf hérna, þú veist, þetta bara eitthvað það var, já, aftur, Cityscape, Climax og Bardagi svo næstu mynd bara eitthvað já, það er búin að vera að spotta þér hérna, robota hér og þar og svo kynir aftur allt yfir að byrjunarreit já, það var svo það er svo baffling þegar þið langar svona pínu að fá entry punktin inn í bíómyndina eða söguna þannig já, góð framhaldsmynd er eitthvað sem að tekur hugmyndir og heila bara keira þeirra áfram næsti kafli, bara eitthvað sem er svona náttúrulegt progression, mætti ekki að segja ég með þegar ég lítið við lista minn og eða þessast tíu myndir þá myndi ég segja að það tvennt sem kannski gerar góðar í mínum augum og þetta alltaf fleiri þættir en þetta sem þetta er í hug það er númer eitt er að eins og þú segir, þetta er eitthvað skona framald af eitthvað sögu það er eitthvað sem gerist í fyrstu myndinni og svo heldur kartinn áfram mínum með tvö eða ég fæ eitthvað nýtt með sama karakter eða karakterum mm-hmm. úr fyrstu myndinni. Hvað er þá fyrsta sem þetta er í hug þar? Ég verður að spyrja þetta, ég haf flug strax í hugan eða mitt ein mynd. Það og... og ég segja fyrst. Já. En þá er að segja mynd sem var á listanum. Æ, krap, ok. Þetta... þá komum við að því. Ok, ég ætla rétt að skjóta einn, þú veist, nákvæmlega fyrsta sem flug í hugin þegar tala þetta setna, sömu karakterar, en eitthvað nýtt. Mm. Bill and Ted's Bogus Journey. Ég maður svo lítið eftir nr. 2. Er það? Já. En þú veist, þú manst allan eftir að fyrsta myndin er skilur í tímaflakk og mm-hmm. húlum hæ, úsla gaman og skilur úsla svona létt og brött. Var ekki dauðin í 2? Já, bara 2 er rosalega bara svona súrealísk. Það skilur við svona sömu karakterar. Ja. Allt er þessi sögu og framvindu, allt er þessi steik, miklu meira outdoor pælingar og náttúrulega almenningur hafnaði henni og þetta er bara svona, þetta er ekki fyrsta myndin, what the fuck, veist, en ég meina, ef ég er að fara á Bill and Ted mynd og ég vil svo næsta kafla, ég vil ekki endilega fá tímaflakk strax aftur, skilur við. Nei, þú vilt fá okkar nýtt með sömu kartur. Akkurat. Og svo fyrir þið mitt að almenningur, eða svona, hann kemur einmitt oft fyrir að þau skoður einmitt svona bara svona, já, nature margra framhaldsmynda og hvernig þeim gengur. Oft eða einmitt þannig að bara það sem yfirleitt er kannski nýtt, það er kannski ekki alveg, þú þarft að þræða einhvern milliveg, skilst mér. Alla það eru glæðsum markaðsfræðingar, myndi segja. Svona, mátt, kom með nostalgíu, mátt aðeins svona, winka, hitt og þetta úr fyrstu myndinni, ekki ómikið. Nei, þetta er rosa trikki, þetta er svo ein mynd sem við höfum aðeins tala að myndir, það er reit og reit tvö. Mm. Minnst alltaf þessi myndir. Alltaf þessi myndir. En ég vil það frekar heldur en hann hefur verið læstur aftur inn í ykkur hús. Já, og þú finnur alveg fyrir þetta er reit framhald. Já. Þú ert aldrei bara eitthvað, þetta er ekki að heita eitthvað allt annað. Nei, þetta er reit tvö, þetta er næsti kafli, mm-hmm. þetta er gargantjúum kafli, en það er fullkomin dæmi. Mm-hmm. Bara þú veist, leikstjörnum var bara eitthvað, ok, vá, wow, við fíliðu þetta, ég skal núna aðeins fá að leika mér, sko. Já. Og ég minnum, jú, kannski er einhverja nútið sem hugsuðu, æ, nú langar bara eitthvað litla contained mynd, sko. En, já, en þá getur bara hort og fyrst aftur. Hort og fyrst aftur, mitt, eða býtt eftir endurgerðinni. Já, en já, þetta, ég er svolítið spenntur að fara í listana. Mm-hmm. Ok. Hver að byrja? Þú ert gesturinn, þú byrjar. Já, ég byrja. Ok. Og skiptist á, þú tekur nummer 10, ég tekur 10, svo skal ég byrja næst. Ok. En það er ekki sangið. Þetta tekið 10 allar eru þá, fyrst. Nei. Nei, og gott, ok, þannig að við erum. Já, við förum saman, við klífum saman upp þennan stega. Þú tekur 10, ég 10, svo tekið 9, þú 9, og gott og gott. Ég tók mig svolítið crazy valið mitt fyrir með tíundumyndina og þarna er inngangur svolítið þannig að þetta er mynd sem er í miklu svona uppáhaldi á mér, þetta er ekki, hún er ekki 1000 tölu uppáhaldslistanum mínum, en mér finnst hún frábær fyrir það sem hún er að gera og hún algjörlega innsiklar svolítið hvað við erum að tala um. 22 Jump Street. Já! Og því hún er basically það að hún er tilgangslist framhald þar sem að skipun, sástu myndir. Já, ég sá bara. Þannig að þú veist, basically já, þetta er þannig að löggurnar í basically bara í undercover, fyrst er það hérna high school, svo er það college. Og í fyrsta myndi nú þegar kom þetta ákvað, það voru slá silly premise, bara einhver gamall ladies þáttur sem verum að setja í nýjum búning, svo grætti hún og það var fokk fyndin, Lord og Miller eru snillingar í því að gera eitthvað sem að enginn getur verið spenntu fyrir og sína af hverju mátt vera spenntu fyrir því. Og 22 Jump Street er svo mikið bara það að þeir fá þessi skipanir, bara að gera bara sama að virka í síðast, haldi helst budgetunum eins og þeir eru út alla myndina að reyna eltast við að gera fyrst og aftur, en það virkar ekki. Alveg fram að því sko að þeir eru, þannig að já, hún leysir svo upp í bara svo ógeðslega að finna steik sem er bara eitt stórt spúf á gamanframhaldsmyndir.
Manst þannig að fyrir hann fyrir til kreitlistun og það er bara hver og eftir annari Jump Street 3 Já, 23, 24 og fyrir alveg lengst út í raskat Það kom í lokin eitthvað svona djók Eitthvað djók, þetta er stórkostlegt montast það sem þeir eru bara að sýna hvernig í rauninu þú getur pimpa át fransæsunum og keyrta til döða Það er mér þess að skipta út leikarnar með einu tímpunkti og svo kemur hann aftur og póstir hann í mæli með þessu Mjög fyrsta myndin, mjög fyndin, önnur myndin ekki einsfyndin En handritið solid og það svo gaman að horfa á hana og þú horfir á það bara djúlega þetta clever nálgun, sérstaklega eins og í samíkið sem ég var að nefna með hangover. Mm-hmm. Þetta akkurat, þú veist, þetta creative. Mm-hmm. Að myndin svolítið svona að finna sinn tilgang og með að horfa á hana, en hún samt líka, þú veist, rassins og grínmynd, bara stupid comedy. Mm-hmm. Þannig að það alveg, já, 22 Jump Street, ég var eitthvað svolítið svona að etja hana hann inn. Þetta mjög áhört pick. En þá voru ég að spyrja þig, á listanum þínum, oft eða einhvern tímann framhaldsmyndir sem þú valdir finnst þú nú betur en fyrsta? Fattur Allar? Nei, þess að finnst þér nei, þú segja, finnst þér 21 jump já, já, nei, já, skilur já, mig já, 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 22 betur en fyrsta en ég hlæ meira fyrst myndir Já, þér finnst tvö betur Já, svona bara, já, þetta er mjög skrítin svona skrítið dilemma sem ég oft komast að með grínmyndir þú veist, er hún betri út í ég hlæ meira hann er hún betri út í ég ber meiri virðingu fyrir kraftun á bakvið hann, er það mikið sens þú veist, það myndir fannst mér bara fucking góð en þessi fórsaldi svona the step beyond þannig að mér finnst þessi betri og allar þína myndir á þínu lista er það allar betri nummer eitt? Alla, já, nummer eitt eða það sem undan kom það kemur að því það er inngangur undan hverju sko. Okay. Ég er nefnile Það ekkert alltaf þannig á mér. Nei. Skilur, en þá kannski er það 50-50 og mér veist bara kannski framhaldsmyndin skemmtilegri. Já, já. Skilur. Ok. Númer tíu á mér er for a few dollars more. Get. En þá er spurning, er ég að svindla? Er þetta framhaldsmynd? Já. Er þetta sami karakter á leikur í fyrst fólu dollars? Það fer alveg svo þetta. Þarf myndin endilega að vera svolítið svona háð forveranum og þetta er í rauninni sko svipa með Mad Max dæmið þetta er bara definition of nýr kafli hefur ég ekkert með hinna myndina að gera en þetta er skilur þetta sami karakter nýtt þing og framhald bara by nature þannig að já þetta er alltaf, konceptið framhald er komið alveg út í allar áttir í dag það er bara við erum með eins og fyrir rættum, það er legacy sequel og preboot og þú veist alltaf svona fjórða myndin svona fyrsta myndin bara aftur eða vill maður hunsa hína framhaldsmyndina sem að almenningur hataði eins og Jurassic World myndar gerðu og Terminator ítrekkað og fleira og þannig að þetta svona og sami Bond, ég meina myndir segja Skyfall sé framhaldsmynd hún er framhald af Daniel Craig Bond þinginu en í rauninni er það ekki framhald? Já, þú veist, í rauninni eru allar bondmyndir eftir Dr. No framhaldsmyndir, svona tannig séð. Mér finnst það er svona rétt snert í línuna, en það er eiginlega þelst með. Og svo líka með eins og með franchise-myndir, svo MCU, þar einhverstað líka að draga í línuna. Þú veist, með Cap þríleikin, en ertu að fara að kalla Captain Marvel, sem skilur Origins-saga, en hún samt, þú veist hvað, 19. eða 20. eða... Er það framhaldsmynd? Nei. Nei. Þannig að það skal ég setja línuna. En er þá lína kannski þess að þú talar bondmyndar? Ef þú til þess hefði valið einhverja bondmynd, ég hef aldrei sagt, þetta er megar ekki sens. En var það ekki með Daniel Craig-myndar? Að því gömlu myndunum, það var ekki mikið framhaldir hún á milli mynda. Breyttist það ekki aðeins með Craig? Að þetta var sama saga, eða skilur, eitthvað sama, eins og Blófeld var allt inn á baku og allt í Craig-myndunum og eitthvað svona. Manstu eftir að það hafi verið gert mikið af því í Já, það var svipað. Eða sko, Craig-serían tók þetta náttúrulega lengra. Þá var bara mjög skýr stefna við erum að gera næstu, þetta er framhaldarist. Quantum of Solace hefst bókstaflega 5 mínútum eftir að Casino Royale er búin. Algjörlega. Það finnum fyrir þessu. En þetta hefur nefnilega verið gegnum gangað í Bond-seríunni. Það er myndina sem að náttúrulega George Lazenby gifti sérna undir lokin og hvernig er drepin. Uh-huh. Bara strax eftir brúkaupið. Svo hefst næsta mynd á því, Diamonds Are Forever, þar sem að Sean Connery allt í einu að reyna að finna Blofeld til að hefna sín. Alveg rétt, það er ekki. Þetta virkar eins og þetta ekki að vera saman, en þannig er svolítið Bond-serien að segja, jú, leifum bara öll að vera með. En jú, það er algjörlega rétt að... Tók þetta aðeins lengra? Já, það kemur aðeins orginal, svona meira Ian Fleming inspired Sean Connery myndunum. Þær eru allar sjálfstæðar, en Blófeld er samt þarna líka. Hann er nokkur myndum. Og það er alveg,
það er alveg reffar hér og þar minni mig. En ég man bara þegar ég sá Spectre í bíó, félag mér satt til hliðina mér, og myndin hálnaði eitthvað. Hallaði sem mér og spyrir bara, ó já, muna það sem gerist í síðustu myndi. Og já. Ég man ekki til að upplifa það þegar ég horfði á Nei. GoldenEye eða eitthvað. Ekki bara það, heldur öllum. Mástu ekki eftir, Spectre fór alveg overboard með þetta. Hún ætlaði að taka þetta allt saman. Já, hún var að tengja allar eitthvað. Þannig er rauninni organisationi sem átti að vera svona nýja Spectre í Quantum Solace sem var þannig að Quantum organisationi. Svo kemur við þú heldur þetta áfram og þeir eru bara eitthvað, Nei, Spectre er alveg Spectre, hérna, móður fókir. Ég ætlum víst að hafa Blófeld. Meira en það, þeir eru bræður núna. Sem er mjög fyndið að Austin Powers var búin að sannspá því. Það var parodía á Bond. Og svo endaði Bond á því að vera með dauðaleyserinn og allt þetta. Alveg rétt. En já, allavega, við fórum út í eitthvað alltaf. En fórum fjútalasmóri, stórkostlega mynd. Já, mér er þetta frábær mynd. Mér þykir þess að væntum hann. Ég sá hann hefa krakki, hún var til og spólu heima. Ég horfði svo oft hann var yngri. Svo horfði ég aftur á hana, kannski 5 ár síðan eða eitthvað. Ég áreindar eftir að taka alltaf 3 ár back to back. Ég hef aldrei gert það. En hún var alltaf uppbóls spagetti vesturinn minn. Og ég posta ekkert sinni ykkur grúppu í kvikmynda áhuga með. Ég er akkurat að ég er að rifja það einmitt. Ég mani einmitt að við áttum spjall hana. Það sem ég bara beti, fann ég annan Íslending sem, sem förar fór fjúldálega smór frekar en, já, en það var momentið. Já. Þú ég er algjörlega það, já, sko. Já, þú komentar, ég sagði eitthvað að hún væri best eitthvað, með að þú hætti hún best. Þá held ég að þú sagt eitthvað, já, ég sammála. Mm-hmm. Og þú ert fyrsti maðurinn Lókulega. Sem ég tala að sú mynd sé betra en Good the Bad and the Ugly. Hún er bara, þetta er, mér finnst þetta bara flawless vestri. Good the Bad and the Ugly er líka glæsileg geggjuð mynd, en... Af hverju hinn betri? Af hverju finnst hún betri? Mér finnst hún bara miklu meira hnitmiðuð, ég fíla söguna meira, mér finnst meiri svona aðeins meira umfíinni. Mm-hmm. Good the Bad and the Ugly er svona afslappaðari, keirið meira á mútinu og svona... Jú, löngu þagnirnar og allt þetta sem að, þú veist, Tarantino og fleiri gjörsumlega fróðufell yfir. Mm-hmm. En fór að fjúdala smór er bara svo slick, skilur, og alveg svo Fistful of Dollars sem ég vanmeti líka, skilur, þetta er bara góð, svona, lítil saga. Já. En það var eitthvað mitt við fór að fjúdala smór, kannski að Lee Van Cleef, hann er bara svo kúl í henni. Og heila, já, mér svona, heila betri heldur en í henni, sko, og... Já, en það er bara eitthvað við hana, hún bara stendur upp úr. Og meiri sér sem krakki var ég bara eitthvað. Þessi, Já, mér fannst það alltaf, sko. En svo fyrir bara að pæla því ég sá hann fyrst. Já, eða? Já, ég sá For Few Dollars More fyrst, svo sá ég fyrst fól, svo Good and Bad and the Ugly, því ég var aðeins eldri. Þannig ég bara pæla, veist, var þetta eitthvað svona nostalgía hjá mér eða... En svo horfði ég aftur á hana og ég bara, djúl, er þetta ógeðslega góð mynd? En ekki hinar? Þú ert eftir á hinn aftur? Á eftir á hinn aftur. Okay. Þannig ég kannski er ekki alveg dómbar á, ég get ekki setið hérna og sagt bara að hún er miklu betra en Good the Bad and the Ugly. Því ég maður svo lítið eftir henni. Já. En svona í minningunni þá fannst mér Good the Bad and the Ugly vera tölvöld lengri. Er hún ekki tölvöld lengri? Já, hún er alveg tölvöld lengri, sko. Alveg slagir þrjá tíma eða eitthvað. Já, hún er alveg hálftíma 40 lengri, sko. Já. Og þú finnir alveg fyrir því, sko. Já, mér minni það nefnilega. Og ég sammála þér, mér fannst sagan bara skemmtileg í 2. En svo líka pínum þetta element sem er einmitt, þú veist, þetta sacrilegious dæmi að segja, sem er, þú veist, þetta með mér finnst að pínu heftana að hún er prequel. Og þú veist, með full í forman svolítið, hérna, Ístúr, nei. Duðsilmennið, hérna, huldumaðurinn fyrir ekki, já, sem er hérna, the man with no name. Já. Hann er orðin svolítið svona karakterinn, skilur, eiginlega alveg frá með Fistful. Og kannski er þetta bara eins og hvernig maður upplega sem krakki, maður var alveg með svona, fórst, það býði eftir hann færið þangað, en jú, örkinn er áhugaverð. En sem hinn Íslendingurinn sem maður horfði líka á þessar myndir í æsku, ég tók alla 3 ár, held ég að vera svona 11-12 ára kannski. Ja. Þá einmitt var einmitt þetta escalation bara. Fyrsta myndin, drullu fín. Já, þú sást það réttir röð? Ég sá það réttir röð sem krakkið mitt, þannig að ég, ég er að koma með hinn pólinn, sko, sem er það að ég sá myndinar rétt, en þessi bara stóð upp úr. En mér finnst það líka að segja til það að þú horfðir á þessa fyrst, svo hinnar, en það voru ekki alveg að ná því. Nei. En hún er svo valmetin og fólk sem, og það eru margir sem hafa bara séð Good the Bad and the Ugly og því að Tarantino hættir ekki að tala hana. Já. Fólk vinsamlega bara endilega kíkja á, þú veist, alveg margur hverju spakið því vestur að hann úti, en þetta er einmitt svolítið svona, þetta er starterpakkin, það er eiginlega að taka það 3 ár. Já. En mér finnst það geggja val og þetta er einmitt akkurát svona, hún er alveg underdog pínu. Mér finnst það, og líka þegar ég hugsa sko, eins og þú segir, það eru fullt af fólk sem bara búin að sjá þriði, sem Good the Bad and the Ugly. Myndur ekki segja að hún var í töluvert frægari? Jú, 100%. Svo meira iconic og...
ég meiri sem mana bara sem flesta úti sko, þú spyrði einhvern meiri sem bara kvikmynda og mann að förðum vegi, bara nefnum að nefna alla spagetti í vestra innan dollara trilógíuna, bara go, skilju fyrst þóla dollars, hvað hétt hann nr. 2? Já, einmitt, allir muna það guði bæðin jagli en hún er klárlega mitt pick sko, já. nr. 2 það geggja pick en eins og það þarf að hóra alla þrjár og mér nokkar taka svona back to back, en ég bara einhvern veginn aldrei gert það já, það með svo blúri Þetta er, sko, ég var einhvern að hugsa, þetta er, dísi sko, þetta er myndilega á Blu-ray, sko. Getið þetta svona að pakka? Já, það er alveg. Ok. Ég með mjög súrt val fyrir númer 9, maður. Ok, en á ég ekki taka 9 þá fyrst núna? Endilega. Og svo þú? Mjög súrt val. Ég með svo mikið svona... Og ég lega nýtil komið, ég var einhvern svona bara... Var þinn listi, er þinn listi óbreyttur fyrir við tölum fyrst? Ertu búin að vera nákvæmlega? Flott, ég er ekki. En ég get alveg líka sagt það, þú sendir mér skilaboð, því hún ákvæmna þá. Já. Sendi mér til daginn eftir eitthvað, vá, herri, þetta erfiðar nýjælt. Og ég var bara svona, Tommy, þetta ekkert mál. Svo settist ég niður og byrja að vinna í listanum. Og ég skrifa fyrst niður, kannski, 25 myndir eða eitthvað. Svo var ég bara, hvað ég velja maður? Og hann breytti sko, ég er ekki að tjóka, hann breyttist tvisvar að þrisvar, bara rétt hann í laða staðinga. Nákvæmlega, sama hér. Og mér minnir mér að ég hef verið bara eitthvað, Bara gá, nei, bara gá. Þetta er alltaf erfið. Nei, þetta var ekki létt. Og ég með þess að líka, ég hef aldrei jafn stressað, nú erum við að finna margar svona lista fyrir þetta podcast, ég hef aldrei jafn stressað með ég sé að gleyma ykkur mynd. Já, ég skil það mjög vel. Er ég að gleyma ykkur geggjaðar framhaldsmynd? Akkurat. Ok. Hver er geggjaðar framhaldsmynd númer 9? Númer 9 á mér finnst hún ekki betra en fyrsta. Ok. Ég elska fyrsta svo mikið. Þetta er svo geðveik mynd og það er þetta framhald af sögunni. Já. Þetta er Godfather 2. Nice. Góði. Ég var það vel hana, ég mjög gott fyrir maður. Mér finnst þú geðveik. Mörgum finnst þú vera betra en fyrsta. Já. Ég veit ekki hver þú stendur þar, en ég er ekki þar. Ég bara brando í fyrstu, finnst þú bara svo svakalur. Mm-hmm. Og ég er svona 50-50 með tímaflakki í tvö. Já, hún er náttúrulega sögulega þekkt sem bræðingur af framhaldi og príkóli. Nákvæmlega. Sem slíkur bræðingur finnst mér hún fullkomlega mitt virka. Ég skili mitt vel að það er kannski, ég veit ekki, tóamann úr svona rithma myndanar að fara svona tilbaka og þetta. Þannig að við upplýðum þessum krakki, bara hvað, getum við að fara aftur það sem að hasarinn er? En þetta er það masterpieces mynd. Hún er það, já. Algjörlega. En ég bara segi, ef ég þarf að velja milli, veist, ef ég gef fyrstum þeir í tíu einhvern, þá er númer 2 9,8, skilur. Mér finnst 2 frábæ líka. Með þess bara tín og betri tvöldinu fyrstu til þess. En þetta er líka svo erfitt sko að stilla upp vegna þess að sko klæmaksin í báða myndum er svo klikkaður en þeir eru svo ólíkir. Það er þetta bild upp á hann að cut away milli skilur allt sem er hann í lokinu fyrstu myndinni og eins og segir Brando, þetta er alveg sko svona, þetta er svolítið trompspil. En svo ertu með meira svona somber svona tragedíuna hérna megin og miklu stærra skópið sem að hefur við verið. Þannig að svona þetta er nánast eins og persónleika próf. Líka þetta svona Aliens eða svona dæmi. Já, svona pínu. Törnmyndu 2, svona þetta og þannig að... Hvað kýst þú? Ég verða eiginlega að velja Godfather 2 bara millimetr. Og það er alveg bara út af þessu umfi sem hún gefur svona pínu auka. En ég meina, þú veist, þetta er mjög erfitt val, sko. Þannig að það kemur aldrei óvart eða fólk kemur, það er minnst fyrsta aðeins betri. Þannig að, þetta er den góða myndir. Nei, það er svona líka, ef eitthvað segir 2, ég get aldrei sagt, nei, þetta er rámt hjá þér. En þetta er bara svo geðveik mynd. Eins og með 3, nei. Já, mér þætti það skrítið. Ef einhver velur þriðji fram við 1 og 2. Já, ég gerði þannig þetta sem krakki, en ég vissi ekki neitt sem krakki. Það bara því að mér hefst gráturinn hjá Pacino svo góður hann í tröppunum. Já, sem er endara já. To the stay, en þá geggjum sérna. Það geggjum sérna. Svo horfum við samingi, við þessum tekur back to back to back, þú finnur alveg bara, wow. Já. Það vantar eitthvað og það er ekki bara James Caan. Nei, nákvæmlega. Þannig að ég valdi Godfather 2, finnst þetta æðislega mynd. Og mjög episk. Episk mynd. Og De Niro alltaf geggjar í henni. Finnst þú nú löng? Nei. Nei, geggjar. En þú veist, mér finnst bara Godfather myndirnar. Þegar ég sé myndirnar, jú, ég tekist það þriðið með því ég teka nóttast með því að horfa þar. Mér finnst það líka bara svo, mér finnst það elda svo vel. Það gera það. Bara tónlistin í þeim, þetta er svo ég sagt í podcasti, þó ég drekki ekki sjálfur áfengi, þá finnst mér svo svona, fá eitthvað svona gott gamalt rauðvín eða eitthvað svona, þetta er eitthvað sem mikil, þetta er sem mikil gæði. Já, nákvæmlega. Og ég finn það alltaf í horfarsmyndir. Já, alveg pjúra kraft í þessum myndum og einhvern veginn bara, já, allt móið, tónlistin og hvað þetta er allt svona áreinslu laust, drama algjörlega hittir, sko, þú veist náttúrulega meðalegur, sko, masterclass að leikara, þarna, allstaðar
og líka bara góð saga. Geðveik saga, maður. Og eitt sem líka gott að bæta inn, sko, ég hef ekki lesið Godfather 1, eða Godfather bókina, en af þeim sem ég þekki sem að hafa lesið hana, þá hefur við að talið að þvist, sú bók frá Anna Maria Puzo er ekki það sama kalibur á fyrsta myndin er. Já, bara fyrsta myndin sé basically betri, heldur en... Það er nákvæmlega svolítið raunin, sko, bara að fólk segir að bókin sé alltaf betri, lesa Godfather 1. Ég mjög langar að testa þess að þér alveg þvílít, sko. En, svo, ég er alveg þar að þvist, það er aldrei annað eða, sko. Þannig, þvist, þessu, nei, eins og Fight Club bókin er verri en myndin, svo það er mér sem tekið. Já, ég skil. Mér finnst heldur með þess, nú er ég að hugsa, ég fólk að hugsa með eina mynd að ég vil lesa þá bók. Eins og Hellraiser, ég er mikil Hellraiser maður. Já, hei, sama hér. Ég elska fyrstu. Já. Mér finnst betri bókin. Svo myndin er betri bókin? Já, já. Hvernig last Hellbound Heart bókina? Já, Hellraiser, svo, ég var, heilmann var á Hellblazer í smástund, en að Konstantín. Nei. Já, þú veist, bókið finnst mér mjög skemmtileg og góð, en... Ó, ég þarf að lesa þessa bók aftur. Shit, hvað sem ég gerast að frá hana sem ég elska. Þetta er cool bók. Ok, Godfather part 2 er mér, nummer 9. Safe and gott. Gott rauði, þetta er svo dannað. Og ég ætla að velja, ég ætla að velja mynd sem er ekki dönnuð. Hvað ætlar þú, ertu að koma okkur rugl? Já, en dísis hvað þetta rugl talaði til mín. Hvað myndir þetta? Ég valdi, Er ég að fara að velja einhver MCU mynd? Er ég að fara að velja eitthvað, þú veist, svona í þeim dálki? Já. Ég driftaði svolítið mitt svona þetta líka, þú veist, á ég að taka Dark Knight, ég elska Dark Knight. Já. Meira uppáhaldið mitt en alltaf Dark Knight Rises. Já, ég er búin að taka það. En svo sá ég ofrítið mynd sem að ég bara einhvern veginn er komin með í, bara alveg naglhart uppáhald, en það er ekki margir sem eru sammála því. Þannig að ég ætla bara að hendur listan út, hún er framhald. Svona, jú, hún vist framhald. Zack Snyder's Justice League. Já, Snyder Cut. Já, áhörði, mér fannst hún góð, sko. Mér fannst þessi mynd amazing. Ég bara, sko, of löng, nei, þetta var bara sprawling meira, svona, ég anda, svona, ég myndi miklu meira setja hana í anda Lord of the Rings mynda, skilur svona epic, bara svona, bara biofantasía. Mm-hmm. Og það skópið hann er svo geggjað, emotional skópið hann er svo geggjað, hún alltaf líka gerir það sem að fæstar ofrýtli myndir geta gert, sem er svona þögnin, svona litlu momentin, skilur sem er ekki bara að keyra plottið, ja. eins og, já, flass að bjarga konni hann á bílnum. Uh-huh. Eða bara alls konar litlir, íslenski grettusengurinn, skilur og alls konar dæmi í myndinni. Hún fekk að anda og ég er ekki mest í Zack Snyder gæi heimi, sko. Ég fíla alveg Man of Steel, BVS var ég ekki hrifin af, þannig að hún er náttúrulega þriðja myndin í þeim. Þetta er framhaldsmynd, klála. Hún er klálega betri hinnar, finnst mér. Og þarna fór ég svona að sjá Zack Snyder leikstjóran sem að mér fannst hann lengi svona einhvern veginn ekki alveg ná tökum á. Mm-hmm. Þú veist, allt sem feilaði í Sucker Punch, bara svona ideologist og hvað, bara svona visual stíl varðar, mjög ástæðan algjörlega virka í Zack Snyder Justice League, eirinu bara Justice League, út af því líka, hinna mynda voru svolítið svona út um allt, sérstaklega BVS, þetta bara svona reyndi að gera á mikið. Hvernig er þetta rektur skoð þenni? Minnst að skára, hún meikir aðeins meira sens, en þetta myndin er samt allt of mikið að reyna að, þú veist, hún er reyna að vera fimm myndir í einu. Og það hvað hún líður mikið fyrir það, finnst mér betra bæta Justice League, vegna þess að hún er bara streamlæðin eða hell, þetta er nánast þessu ultimate origin myndin. Þú ert bara með þetta og origin sögur bara á, bara all liðið líka við, sko. Já. Og þú ert með rosalega, svona grandiós, hasar rosalega grandiós sem mitt svona þemu og alls konar. Og momentið sem það sem ég hugsaði, ég hugsaði þegar þetta var að nálgast, svona, ok, ég vona bara þessu betri en krappi sem kom í bíó. Þannig ég bjóst alltaf við svona, ok, þetta verður vonandi betra. Ég bjóst ekki við að ég myndi bara fucking tárast í þessari mynd. Sem kemur í formi sko tveggja risastóra klæmaksa hafði undir lokin, sem er sko með einn emotional klæmaks sem er bara, þetta er með svalari sinum sem ég séð í ofrýtti með punktur með flass og heiminn og allt. En þetta er ekki klæmaksin, þetta er ekki aðalega emotional klæmaksin, það leiðir í annan með Cyborg og ég bara, ég drakk þetta alveg í mig, sko, alveg bara, ok, þetta er grandiós ofrýtti mynd, ég hefði tilbeðið þessa mynd ef hún hefði kom út að ég verið, þú veist, svona milli 8 til, þú veist, 15, 16. Mm-hmm. Og mér er bara rosalega andur með þessa mynd, sem bara cult entity, það að hún hefði, já, einhvern veginn svona komist inn í kosmósin sem svona rosalega mikið, hún er svo mikið vision, augljóslega. En hún er líka bara, hún er svo gonzo.
Mm-hmm. Hún er bara einhvern veginn svona, já, hann er bara, þetta er take. Það er ekkert einhvern veginn svona færibands og mikið við hana fyrst mér. Og ég, já, mér er yndislega andrið mér sem mynd. Hef sé hana oftar en ég kæri mig um að við ekki hana. Já, ef þú. Hún konar alltaf bara út núna í hvað februar, mars. Hver konar út? Hvað er smá hóra hann á? Hvernig konar mars? Gæti verið. Þetta var einu sem myndi sem ég bara eitthvað, heyrði, kóti, þetta, við slum að horfa að þetta. Það, ég sá hérna og var eitthvað sem ekki drasl, bara, já, já, kóti, kóti, vertu með mér. En ég virkaði ekki alltaf, en stundum virkaði það. Ég hefði enga trú á þessar mynd. Ég er nefnilega, ég sá ruslið hann þess að koma í bíó. Mm-hmm. Og ég bara, hvað, svo heyrði ég þessi snæti, hvað? Þessi hriðverk voru það samt, sko, í retrospekti líka. Nýmlega, Og svo bara er eitthvað einn, já, en hann er að hólfa þessa mynd bara í tvo tíma, það var alltaf skipunin. Ok, já, ég veit eins og sem ekki endurtaka eitthvað sem að hefur kannski verið sagt í Snyder Cut. Nei, það er allt í góðlega. En, já, basically, hann, Snyder þurfti að stíga frá vegna, vegna fráfall dóttur hans og hérna konu sinna sem er aðframlegandi þessara mynda, Deborah Snyder, þau eru teimi. En deadline er að nálgast, það er mörtsið sem það er að framlega, þannig að þú veist, og Warner segir alltaf bara hvað, Veistu, allir hötu BVS sem alltaf var sjálf líka bútsjöruð mm-hmm. Það er basically voru bara eitthvað, hvað er þetta, skilur og segja svo bara, getur þú sett þess að mitt í tvo tíma Tvo tíma, skilur og ráða þeir í mitt inn, hann það Joss Whedon sem átti að sjá eftirvinnslu og basically kliftri Snyder mynd, en það reyndi svo ekki verið raunin, Man. Hann bara veggja krota þess að mynd í tætlur Mér finnst að þessi samanbyrður milli sömu beinagrindar og útkomu, milli þessar beggja, minnst þetta ætti að vera bara kent, líka við, sko. Manstu eftir öðru dæmi þar sem þetta var svona ekstrím? Á milli bíótgóð og direktuskött, svona svakal ekstrím? Spurning með Richard Donnerkött eða svona tvö, það er svona kannski það næst, sem að ég gemist, Dominion, hann það Exorcist myndin sem að gleymdist, sem að Paul Schrader gerði, varð svo síðan Exorcist að Beginning sem var rísjútið tætlar að Renny Harlin kom út. Alveg rétt. En Kingdom of Heaven, ég hef ekki séð direktuskött, en hún ást að vera... Stórkostleg. Er mikill munur? Mikill munur. Þetta er basically bara, það er annað príma dæmi sem ég mæli mig fyrir bara fólk sem er áhuga á kvikmyndagerð, sögu og sérstaklega svolítið þetta og þá því kemur upp í kollinn þetta kvót sem er, þú veist, engin góð mynd er endilega, þú veist, of löng, alveg svo engin slæmynd er nógu stutt. Já, já, já. Þannig að, þú veist, og Kingdom of Heaven, samanburðurinn, sýnir hvað gerist þegar þú tekur út hluti sem eru ekki plott, eða skilur sem eru ekki, þú veist, hasar eða sjónaspil. Og oftast er það fyrsta sem er látið fjúka. Mm-hmm. Svo karatemómentin, svona tengingapunktin. Það er svo mikilvæg. En að því sögðu, sko, með Kingdom Heaven, það er exceptional kjarnapunktur sem þið tókuð myndinni, sem gjörsanlega breytir allri frammyndinni. Og þú, þetta var sumarmynd á þeim tíma, skil bara svona summer release, Orlando Bloom að plakka þig, já, já, ok, sverða og sandalar. Mm-hmm. En þetta var aldrei, þetta átti aldrei að vera þannig mynd. Hún er miklu meira svona... Já, hún drama, er, já bara stríðsdrama, miklu meira þannig heldur en eitthvað svona crowd-pleasing gladiator dæmi. Og ég er nefnilega sá hann í bíó, sem bara bíóðgóna, ég var ekkit svakalega hreyfin. Nei, sama hér, ég, svona, og þetta var fram að, myndi ég segja örugglega, Snyder Cut-inn á Justice League, þetta var stærsta gæðastökki sem að mynd hafi tekið. Ég verð að sjá hana. En sástu þið hérna Richard Donner útgáfun á Superman 2? Ég held ekki, ég sá bara... Það er mjög áhugavert að sjá það líka. Gömlu. Er mikil munur á þeim líka? Já, alveg talsverður eða svona ala tónnin endirinn og svona litlir hlutir en já, nei, það hef aldrei ég hef aldrei séð neitt, allavega við hefum aldrei séð að opinbera upp á þessu magnitúti sem að Snyder Cut var, skilju. Nei, það var rosað, ég man bara því að horfa á hana og ég var að því ég var mjög skeptiskur já. Svo var ég bara eitthvað býtu okkur finnst mér það svona skemmtilegt Já, nákvæmlega. Af hverju er það skemmt mér svo vel? Af hverju er ég með bros bara... Nei, alveg, ég var bara það gyrí. Já, hún var alveg legit fyndin og líka er eitt sem ég elskaði myndina, gott að bæta þín áður við klárum hana af, sem er, þeir gjörsamlega neldu, þeir bara aðstandendur, þeir neldu teamwork elementi við myndina, sem ég skilur loka bara það í samastendur af, það er ekki bara Superman að koma í lokinn af bjargöldum, bara, geti hjálpað ykkur, skilur við, nei, þú veist, Þau eru þarna alveg sko flashir að gera sitt þing sem að hjálpar þessu dæmi. Þau eru strategísk og í fíla hvernig myndin explorar það á levelin sem að Avengers-myndan hafa ekki gert. Þannig að svona, hún næri með þessu grunn bara af hverju eiga þau að vera teimi, af hverju virka þessum teimi, af hverju ég haldi upp á þessum teimi. Bara, hver er styrklingin í þessum og svo þessum og svona, já. Og með smáægilegri undartekningu með að fyrstur Wonder Woman myndinni. Mér finnst Wonder Woman aldrei hafa komið betur út í bíómynd. Sammála. Bara, þú veist, bara, þessi fyrsta sena, þú veist, í sinni rétta formi, það sem hún er að stöða sprengjuna, og, þú veist, svo taka þér út hana
partinn þar sem að þú veist lítið stelpa horfir upp til hennar bara get ég verið eins og þú. Þetta er ógæslega fallegt moment. Og skilu og af stúdíóframleiðandi sem vildi vera meira eins og Marvel að þeir skulu hafa komið út með þetta. Já, ég skil ekki ákvæmna tökuna þar. Við skulum frekar að Wonder Woman 84 þar sem að hún sængar gaur sem er ómeðvitað það að hún sé að sænga hann. Nei, þetta er það sem við hjá DC viljum fronta. Það var ekki mynd fyrir mig. Það var Wonder Woman 2. Já, en Wonder Woman í Snyder Cut geggjuð og það er ókvæmst að töff í byrjunættinu þess að atri með henni þegar hún deflekta kúlunum og það sýntir hún í real time. Orðin, þetta er svo töff, komið svona 330 sinnum en ég horfði þessa mynd á fjórum tímum og það svona förður sem endaði bara hvað mér finnstum hana eftir því sem ég horfði hann aftur. Það finnst það aðeins bara svona sjokk, og hvað þetta er mikill munur, og hvað þetta er mikill mynd. Já. En svo að mitt kemur þetta, emotional stakesin eru vel byggð upp, kjarnamoment karakterna eru vel byggð upp, með skorið frá Junkie XL, ógeðslega töff. Mm-hmm. Og já, hasarinn er einhvern veginn, það er meira skóp og svona, meira svona grand í þessu að þessi, ég fæ ég mitt ekki þetta típiska, að þetta er svo mikið blúskrin eitthvað. Þegar Zack Snyder, það maður að segja margt um hann er mjög góð með veist, að fela blúskrinin og að láta lúkka. Þetta lúkkar alltaf hjá hann, sko. Og meðan, þú veist, mörg action sequence í hérna Marvel-myndum er oft bara svona, þarna finnur þetta var svolítið bara svona prífisað af einhverjum teimi, mm-hmm. svo tekur einhver bara við. Ég upplýði það aldrei með þessu að þar að leiðandi var þetta bara eina mínum uppbóls óriðtum myndir bara punktur. Þannig að ég set hana. Snyder Cut, mm-hmm. áhört pick, klárlega framhaldsmynd. Það er námi nýhör. Ég voru að grafla við það mitt áhvernig komingað. Mm. Ég bætti henni við. Ég skipti henni út fyrir annari. Og það er bara, nei, hún er definitely framhaldsmynd. Hún bókst alveg að byrjar á senu sem er svo þetta er framhaldsmynd. Definitely. Ok, þú átt að taka númer 8. Já. Þú tekur það fyrst. Heru, inngangur núna er þannig að, sérst, við erum að tala gæðastökkum milli mynda, við erum að tala Director's Cut og þetta. Mér finnst líka gott að meta góða framhaldsmynd eftir hversu mikið betri er hún frá fyrstu myndinni. Sammála. Skilur svona... Þannig dæmi ég flesta framhaldsmyndir. Og það getur verið mjög sjálfgæft þar sem að þú færið einhvern veginn svona, ja, þetta er alltaf, wow, hvað er þetta? Já. Þetta er eitthvað í hug. Já. Það sem að meða svona mikið gæðastökk. Er bara svona fyrstu sem kemur. Já, sko, fyrsta sem ég til hug er alltaf Terminator 2. Ok, já, ég skil það. Ég skil það mjög vel. Svakallt stökk á milli 1 og 2. Ég skil það. En já, flestar, eins og þegar það er bestu framhaldsmyndir, ég er ekki að lesa að lista. Eins og sumur segja gott og 2 besta framhaldsmyndir. Já. Ástæðan, ég get ekki tekið undir það að því eins og ég sagði að hann, mér finnst fyrsta betri. Já, já. Þannig að ef ég er að geitsa stökkja á milli, mér finnst gæðin vera bara svakalega svip. Algjörlega. En fyrir mig persónlega, því það er ekki langt sín í horfa Terminator 1 og Terminator 2. Mér þykir vænt Terminator 1, ekkit í líkingu 2, maður. Ég skil það mjög vel. En mitt val fyrir nummer 8... Er svona geðastökk? Alveg mikið, sko. En ég held að það sé ekki generalt álit, sko. En þetta... Ok, spenntur. Já, við höfum aðeins komið inn á þetta. Árið 2011, eða sumar 2011, það var notoriously eins og undalaðið, það var bara svona mjög mikið blasumar. Og ein mynd sem þótti með betri af gaggrínundum var Rise of the Planet of the Apes. Já. Minn sem ég fór á var bara eitthvað Andy Serkis er góður, jú, ég fíla Maurice, þetta er gott, James Franco farðu, fór hann enn einhverju að gefa frýtu, pinta á mér að gera og heru, út með Rupert Wyatt, heitum það ekki? Jú, það ekki, jú, Lexton, já. Kemur svo Matt Reeves. Þinn maður. Minn maður, gæði sem kann allan á ramma. Mæstu hvernig fyrsti rammin í Dawn of the Planet of the Apes er? Alveg gjakur. Var ekki nærmynd af César með warpaint og svona? Jú. Byrjar á nærmynd af César í mjög reyðum og svo svona sumari smá út. Uh-huh. Þannig, þú veist, klanið í kringum mann og allt þetta. Þú veist, þú finnir bara fyrir svona poetryinu í kvikmyndagerðinni uh-huh. sem að mjög fyrsta myndir ekki hafa. Uh-huh. Og Matt Reeves bara, hann er svolítið minn maður, mynd út að ég horf á myndir frá honum og hugsa, hann kann á sögu, hann veit tilfinningapunkta, þannig að hann veit emotional stakes og hann situr aldrei hasar fram yfir karatera eða frammyndu og Donald Trump planti eftir sem bara geðu við konfliktsaga, geggja escalation, svona náttúrulegt progression af því sem undan kom, en svona bara í tegnslega gæða stökkið. Mér fannst þetta allt unni skepna. Býttu, valdur þú Don? Ég valdi Donald Trump planti eftir. Já, ég held þú velja War. Fyrst er hún ekki betri? Mér finnst þú War betri, ég ætla jú, það er rétt, þarna kemur svindlið. En, þarna ætla ég leifa gæðastökkun að ráða og ég get oftar hort á Don. Já, ég skil, hún er kannski aðeins meira uppáldi þær. Já, þetta er meira svona, ég var farin að búast við því, ég ætla að nota kriteríuna þar, ég var farin að búast við því þegar fór á War að ég væri svolítið góðum hendum.
En Don var bara eins og bara blaut huska af dramatík, sko. Já, ég við ekki það alveg. Mér fannst fyrsta góð, ég fílaði hana, það var aðal út af César. Mér fannst það bara svo briljant karakter, en hún er rosa svona basic, alveg sammála. Nefnilega. Þegar ég svo Don... Prequel, eða svona, hún með þetta prequel dæmi í sér. Já, það er alveg rétt sér og þessi sé, svolítið svona basic, svona svo visually, það er ekkit sem stendur upp úr þar. Nei. 100% sammálaðir. Svo sá ég með Don í bíó. Ég var pínu blown away, sko. Já, sama hér. Mér fannst hún brjálu þessu mynd. Hún er það. Og hún bara, þú veist, já, svona litlu momentin í henni, Gary Oldman, bara, þú veist, að skoða einhvern iPad sem er nýkomin hleðslu aftur, út af því þau fyrir að fá rafmagni í fyrsta skipti í Forever. Og hún svo myndi sé að, þú veist, dælið í expositioni, þú finnur bara hans karakter í þessu. Og mér nú talar að, jú, César var náttúrulega standa á dæmið í fyrstu myndinni, svo kemur Kópa í rúmum tvö. Og þetta konflikt er svo djúsi. Þannig að ég ætla... Svo góður maður. Þannig að þessi mynd, ég vil innilega að fleiri kynni sér þessa trilógi og ef fólk er bara fyrsta myndin ekkert spes. Bara, já, gefið sér sens. En mér finnst hún hræðileg? Nei, mér finnst hún svona allt í lagi. Hún svona 5/10. Algjörlega 5/10. Vel grísað. Svona, það er nógu mikið í einu til að ég hef áhuga meiru sem er þá, þú veist, heimurinn eða það sem byggja svo smáu. Og það er náttúrulega það sem ég fíla líka við svo sem, en ég gúttir hana vegna þess að í stærra samhenginu og sérstaklega eftir að War kom út, þá fannstu bara að þetta er þrúlæn bara geggju trilógía, skilur. Það er byrjuð miðjavendi, úr með hennan, hérna, fyrsta myndin með, er fókusin á mannfólki meira minna. Það er James Franco sem þetta aðkvæðin. Algjörlega. Svo eiginlega skiptir til helminga með nummer tvö og svo kemur þriðja myndin og er eiginlega meira minna bara apa klanið, sko. Það er rétt. Og mér finnst það svo, já, hún virkilega virkar og, já, þetta er, og þegar hún kom út, þetta er bíó, þetta er cinema, sko. Það er, veist, hún leikur sér að rammanum, gefið þér geðsjúka ramma, en ultimately það er dramað og það er með þetta, já, kjarnin. Þetta er geðveik mynd. Hún var alveg, eins og ég nefndi að hann, ég skrifa hann ykkur 20 myndir. Já. Don var á listan. Já. Klálega. En svo bara datt hún út af því ég var að velja svona mínur algjörlega uppbóðs bara all time. En þetta er frábær mynd. Ætlar ekki að gera aðra? Æ, ég vona ekki. Þetta, ég held það. Þetta er svo fullkomis og þetta er. Þeir mega rebranda Planet of the Apes seríuna en að gæslappa eins og þau vilja. En bara, já, leifið þessu entity að vera. Þá kemur þetta eitthvað orð aftur. Þau mjög klikkar að gera pre-boot, legacy-kúl til að gefa fólki smá svona skilning á því. Það er basically þegar oftast er áttuð fjórðu myndina. Það sem að, ok, svo, þú stúrst með, manstu þegar það var tímabil, það sem við áttu bara okkar næst þríleiki. Og bara, það var allt mólit í þríleikum. Það er liðin tíð. Einu sinni voru Batman fyrst myndar vera alltaf þrjár. Og ég fór næst í þangað. En þú veist, manstu þegar Indiana Jones myndar voru bara þrjár. Og Star Wars myndar, það voru eins og bara þrjár. Já, þú veist, ég gúttraði 6. Þannig að hérna... Nú er það núna þar 9 og bara 9 plus. Já, 9 plus, á Disney plus. Og svo er meitt, hérna, einu sinni voru Rambo myndar bara þrjár. En það, þú veist, og þó kemur legacy-kúlið sem er svona eiginlega sjálfstæði, en líka svona retrospection. En það sem algjörlega breytti þessu var 2015, Jurassic World, sem basically kom bara, þetta er legacy sequel, svona, í rauninni svona spiritual successor við fyrstu myndina. Hvernig fannst þér þessar world myndir? Fyrst að það fannst með drasl, önnum myndir fannst með skemmtileg, bara hún var svo bonkers, fáróleg, ég er bara svona, já, auðvitað er virt eldfjall allan tíman, jú, auðvitað, svona, fæn, bara gefið mér eitthvað crazy, og ég hugsa þannig með næstu mynd, bara nenni bara að vera crazy, mér er skýt saman með það. En þeir eru núna, þeir fóru aftur í fyrstu myndinu og náði í Sam Neill og Laura Dern og Jeff Goldblum og svona. Já. Þau verða eitthvað, kannski ekki stólhutverk, en eitthvað í næstu mynd. Þetta er einmitt eitthvað, sko, eitthvað svona, það er eitt að vita því, en ég þarf að sjá hvernig ég gera það. Þetta er einmitt svona nostalgíu líklandir sem að stúdíu eru koma. Við erum með Sam Neill hérna. Já, hann var líka Jurassic Park 3. Já, við erum með Jeff Goldblum aftur. Já, hann kom hann í eitt tökudag í sístu mynd, bara til að skreita trailerinn. Var hann ekki líka bara í seinni myndinni? Var hann ekki... bara í, ég var ekki bara cameo í lokin eða eitthvað. Hver það? Jeff Goldblum. Var hann ekki í Fallen Kingdom? Já. Þar var hann sko aðeins í byrjunni í einhverjum réttarsal aðeins í lokin. Já, ok, það var í byrjunni. Og endan. Hann er gæinn sem að innsigla þetta. Við erum komin í Jurassic World. Ég hati þessa myndi. En þú fannst fyrir því að þetta var eitt tökudagur. Já, einmitt. Það vorst með Jeff Goldblum og DNA-tengingu við Jurassic Park-seríuna. Why? Af hverju Bryce Dallas Howard? Af hverju Chris Pratt? Ok, þannig að já, mér er mjög saman það. En þetta var upphæðu svona legacy-kúl tímans og Star Wars The Force Awakens náttúrulega bara algjörlega dablaði dán þetta.
bara, þú veist, við erum eiginlega myndnum við sjö, en við erum samt eiginlega svona ný nummer eitt líka, já. Og við erum svona þegar að kópera orginalmyndina. Þannig að þú veist, þetta bara, þetta orðið sem ekki frat. Jason Bourne, það gott dæmi. Ég fílaði mína Bourne-myndir bara þrjár, en ekki fimm. Veitú, já, það kom ekki fyrst með Renner. Sem það verið að tala eftir þess að þrjár. Já, sem hann... slapp. Það var svona, já, já, gerði. Hvernig, ég sá ekkit þessa nummer fjör og fimm. Voru það skemmtlega það? Ekki góður. Það var potential í Bourne Legacy. Þetta var svona offshoot saga. Já, því hann var ekki að leika Jason Bourne. Nei, en það var nefnilega cool elementið. Þeir voru með, sko, þetta var svona sætsaga sem gerðist á sama tíma Ultimatum. Alveg. Það þræðingi var alveg cool. Handriti var bara, ja, flatline. En hvað heitir hann? Er þetta ekki Tony Gilroy sem... Jú. Sem skrifaði það? Leikstir hann ekki líka henni? Hann leikstir henni, jú. En gringar hans kom aftur í fimmtu þegi. Já, og manstu hvernig þeir voru alltaf tísandi við, hérna, bara the fans... Hæ, ætlaði að gera aðra borðmynd? Já, það er rétt að handið þegar komið, þá skulle ég gera það. Svo spyrjaði Matt Damon við hverja einustu frumsýningu og hverja sem hann gerir. Hvernig ætlaði að gera borðum fjögur? Já, það er gríngrassi til og hann segist verið til þegar við fáum rétt að handið. 2016, Jason Bourne er komin, sem er bara einmitt þetta Force Awakens. Við sem bara remixa hinar minnar allar. Er þetta bara drastlega? Mjög hræðileg, sko. Það er góðir sequencer í henni, en DS bara svona á svona hugmyndaleveli, á handiðsleveli og sérstaklega upp á karakter. Svona arkar levelið fyrir Jason Bourne, ég bara svona, mér var svona móðgun. Það er bara svona, við erum búin að fara alla þessa leið, bara þess að, ok, ekki málið. Fyrir nostalgíu líklarna. Ég skilji. Myndur þess að kjós, ef þú þyrftir að velja, hvort finnst þið skemmtilega eða betri, fjögur eða fimm? Myndur þú alveg fjögur? Mm-hmm. Já, hún með rennar. Hún er starri. Já, ég gútir hann að hennar tilvist. Jason Bourne, maður algjörlega fóka sér, sko. Okay. Áhört. Ég nefndi ekki sjá fjögur, fimm. Okay. Er ég númer 8 núna? Og við erum ekki að langt spjalla þessu mynd, við tölum þessu mynd að síðast. Ég bara varð að hafa hana. John Wick, chapter 2. Nice. Ástæður í valdana er að mér fannst ég fá þarna það sem ég hélt ég var að fá í fyrstu myndri. Mér fannst þetta bara meira solid mynd. Já. Þannig að já, geðveik, við erum ekki að langt spjalla hana, við erum búin að ræða hana svolítið mikið. Mm-hmm. Tókum hann í síðasta þætti. Ára og tvö þættir um okkar sem var fjórir fucking klukktímar. Mm-hmm. Ég hvet fólk þess að checka honum. Það er eitthvað góðið, það er gaman sko. Það er mjög skemmtilegt. Það var heldur margir sem var klárið þannig þátt. Í alvöruli. Sem sendum við skilaboð. Ég er ekkert að segja þetta að vera 100 skilaboð. Það var þó nokkuð margir sendum við skilaboð. Og voru bara hérna þegar, ég vil að vera lengri. Og sem var bara, ha? Lengri fjórir klukktímar. Ég meina sko, maður tekur náttúrulega bara sjálfur eftir, sko, og meira sér þegar, veist, ég er að mæla við podcastin fyrir aðra. Mm-hmm. Þá er mitt, þú veist, þú finnir hvernig fólk kemur bara eitthvað, já, ég veit ekki, þrýr og hálfu tími, ég er ekki að segja að þú eru að hlusta því einnig setu, sko, mér er svo gaman að geta að hólfa það, svona, hvað var ég? Og sérstaklega með við timesnappana á listaþáttunum, sko, það er bara svona, á, hérna get ég farið, þeir eru komin að þessu ári. Þeir eru komin á 2013 ári. Já, þannig að þú veist, já, ég á endilega hvetið sem flesta til að einmitt kynni sér það, það er það mikill sarpur að myndum, hvað, 50 myndir total. Fyrir þetta þeir sem ofur leppu. Já, stöðum við fála mikið. En ég ætlum þess að hlusta á Tarantino hjá Joe Rogan. Og já. Það er alveg 3 tímar eða eitthvað. En ég tók hann í... Nákvæmlega. Þannig að lengdi er svo sem trubla mig ekkert, en ég veit í hvort þau hengið að vera inn í 5-6 klukktíma á... Ég meina, það er ekki lengdin, það er notagildið. Það er mjög fáir að fara að stíga frá þeim þætti. Við hlustum eða glápi á þeim þætti, það er svo gott dæmi með þetta, sko. Eða bara, herru, ég hef ekki heyrt að þessari eða eitthvað. Mm-hmm. Ég heldum þess núna, ég er alveg núna harður í því að búið mikið að gera mér. Ég er að fara að taka núna before, þríleikin bara. Ég hef ekki séð neina og ég er hún mjög spenntur að upplifa, þess að það er allar komnar. Ég get hort á þar allar þrjár. Þannig mjög spenntur að... Þú hort að reyna núna? Herðu, hvað ertu með? Ætla að lána mér þetta? Ég ætla að lána, ertu með Region 8? Nei. Tvöldum, þá er þetta bara til sýnis. Þetta bara til sýnis. Býtu, þetta er Blu-ray? Þetta er Blu-ray. Geðvikt aukefna á þessu. En hvað var ég að spura því? Hvar fekkst þú spilar sem spilar öll kerfi? Það er ekkit auðvitað. Það var ekki að erfiðast að það redda öllum heiminum. Ég leitaði svo mikið og mér varst svo derfi. Þetta Shit, ég bara segja að ekki vera erfitt. Hefði, Tommy kom hérna með. Hann reyndir ekki að gefa hann fyrir þetta, en hann ætla að lána mér hérna Before Trilogy. Ég ætla bara að leiða þér á iTunes, sko. Ég ætla að skauta fram og spurningur margra sem bara af hverju ég var að með þetta í töskunni sinni. Ég var reynda í sakast. En ég veist, en maður kemur alltaf undirbúin, það er ekki bara glósubókið. En gott skraut, sko, og djöld er að ánæra að heyra þessi orð, að þú sért svona svolítið að
láta þetta gerast. Þú bara, ég vissi að Davids myndum, en þú 100% seldum þær og ég mjög spennt að taka þær. Myndurðu mæla með að taka þær svona back to back eða eitthvað leifa með eitthvað anda, eitthvað? Leifðu algjörlega tíma að líða milli þeirra. Bara svona... Þú varst ekki nema bara vika eða mánuður eða eitthvað? Það gæti alveg komið fyrir, ég hef alveg heyrt að margir eiga kannski erfiðast með fyrstu myndina. Hún er svona viðburða minnst, ef svo má segja, en bara leiði, skilur við, hangout mynd, Rómó, hangout mynd, existentialísk, en hver mynd hefur sinna einn rytma? Það er það sem ég elska við þær, aftur dæmi góða framhaldsmyndir. En er þetta ekki líka bara svona karakter leikaramynd? Ég fíla alveg svolítið. Jú, og ég er bara myndum bara lífið tilveruna og hvaða jánskotunum er það sem tengir fólk. Og bara, þú veist, alls konar slikt, sko. Ég er nefnilega ætla, ég hugsa að ég ætla að koma Tom og óvart og vera búin að horfa allar hann í hitti núna, svo bara náði ég ekki. Þannig að before, alveg klála, ég ætla að checka hann í. En takk fyrir að vera með henni töskunni. Kann að meta fréttinnar. Góða fréttir. Endalega okay. Spamað mér þegar það búið. Ok, hver eru við? Já, ég læti vita þegar ég er búin að horfa þér. Ég var númer 8 og ég hef þá ekki takk 7. Ég mun John Wick 2. Ó, guð, nú erum annað crazy val, en djöld er stoltur að þessu. En það er samt gaman, því ég hugsa að við séum ekkert með margar sum. Nei, og ég held þessi ekki fræðilegur að ég sé að fara að selja þér, en ég einhvern veginn presenta mikið case fyrir þessu svo næstu minn. En þetta kannski útskýrir meir en annað hvað ég er rosalega mikil alæta á kvikmyndir. Þú veist þetta, ég hef alltaf sagt og fullyrt að það er ekkert sem ég neita að horfa á. Ég er ekki gæðin sem segir, ég get ekki söngleiki. Eða ég get ekki, þú veist, pólitíska þrillera, að ég get ekki eitthvað svona eymdardrama, þú veist, það er bara verjar. Þú ert til í allt. Nema íþróttamyndir með dýrum. Þú talar það líka sér. Það er bara svona, ég horfa á cover fyrir Airbud eða eitthvað svona, ég fór svona, já, bara, það er bara glerveggur á milli, það er ekki einu svona á forvitni. Þannig að Airbud 2 er ekki hær. Ég heldur að gerðu ekki framhaldsmyndari. Ég er alveg, jú, alveg margar, sko. Já, það var nokkar. En þetta er hot take en elskulegt val og aftur þetta snýr að gæða hoppi milli mynda. Alltaf, ert þú að taka sjónvarp fyrst? Er ekki ég? Er það ekki? Já, sorry, það eru tvær í einu. Já, er það ekki? Jú, endilega, já, takk til hitan af þessu. Ég ætla að byggja þetta betur upp. Takk til hitan af þessu. Já. Ég kem eitt svona safe. Gekkað. Ég held safe. Og þessi mynd, ég er alls ekki sem sé betri en fyrsta, en ég er búin að Já, ég get ekki sagt því betri, en ég held að mér finnst hún skemmtilegri. Þetta er Dyer 3. Ó, hún er skemmtilegri. Er það ekki svona? Jú, hún er ekki... Hún er ekki betri. Hún er ekki action masterpiece sem að fyrsta myndin er, sem er alltaf bara eiginlega bara alveg wall to wall, bara vel smurð maskína. Algjörlega. En 3 er bara svo gaman. Það er bara, þú veist, þetta er bara í besta GTA mynd sem var ekki gerð. Já, er það ekki? Ég er nefnilega, ég horfði það á allar. Bara frá, ég horfði 1 til 5. Já, þú gerir þátt það ekki. Þú gerir þátt þetta hér. Og þá var ég mitt aftur á Dyer 2 Avengers og ég náttúrulega elska alltaf þessa mynd hjá krakki. Já. Þetta var svona mín Die Hard mynd. Algjörlega, sama hér. Að því hún kemur út þegar ég er úlingur, ég náttúrulega er svolítið ungur fyrir fyrstu. Þú er svo hröð? Hröð, það er alltaf hvað gerast, kemistri milli hans, Bruce Willis og Sam Jackson í geggja, Sus finnst mjög skemmtileg karakter, þetta er æðisleg mynd og mér fannst þér líka, þetta myndi sé á mig í huga, mér fannst þér reyna svona eitthvað smá öðruvísi versus fyrsta algjörlega. Myndin. Algjörlega. Þegar 2 er svolítið mikið kopja fyrst. Já. Er það ekki? Jú. Hún meiri sem minnist á það. Þannig að mástu þannig bara, hvernig getið sama shit í gestur sama gaurinn? Emmitt. En svona, ég er alveg svona pínu stóisku verjandi Dyer 2, sko. En, ég fíla hana, sko. En Dyer 3, emmitt, þetta er mjög góð punktur. Þarna var svolítið, við erum ekki að fara að fá aðra byggingu. Tökum bara alla New York, og fórstu líka subplotið með lögguna, löggurnar, sorry, og þú veist, að finna þessa sprengju. Hún er eitthvað svo mitt, já, ekki mér þetta orða aftur, hún er svo sprawling. Já. Mikið að gerist því, hún fer bara í stað á mínútu eitt. Já. Ég elska það svolítið. Já, ég er sammálaður. Og svo fyndi líka að nefna það að, þú veist, að framleiðendur og aðsendur fór í aðra átt viljandi þegar, þú veist, raunin alltaf svo að, var ekki þannig, alla dæhjarnirnar voru ekki skrifað fyrst sem dæhjarnirnir. Jú, ég held nefnilega það sem málið. Þú veist, það svo fyndi. Og því þriðja var að mynd bara já, Simon Says. Alveg rétt, já. Og bara var ekkert skrifað sem dæhjarnmynd og þeir eru ekki aðlaga hana að eitthvað sem dæhjarnmynd. En mér finnst þetta bara svo skemmtileg með Jeremy Irons geggjaður og eina sem svona bugga mig svolítið er svona hvernig hann endar svona alveg síðast í lokin. Það eru vilja gamla endin. Sko, Kíló talaði eitthvað um það, ég man ekki hvað það var, en það hljómaði eitthvað fáránlega. Þetta var ekki dæhjart mynd endir, sko. En að því að mér finnst myndir svolítið enda þegar að því að hann sleppur, í rauninni. Jeremy Irons sleppur, og þeir fatt, og Bruce Willis segir bara, hei, það er ekkit gullirna maður. Þeir eru búin að taka,
og það, mann finnst eins og myndið sér búin. Já. Svo kemur smá svona tekton endir einhvern veginn já. Í þyrlunni og það dæmi. Mér finnst það, ég hata það ekkert, en það er stórastur, ég get ekki sett hann fyrir fram eða ofar fyrstu. Algjörlega. Mér finnst það bara perfekt, sko. Hún er perfekt. Eða svona innan allra ramma sem hægt er að segja þá mynd, sko. Já. Bara, hún gjörsanlega virkar. Já. Á meðan, já, þetta er... Það er mitt rosalega fyndið þegar maður finnur svona fyrir rísjútinu. Það er mér þetta. Þegar þú segir, sagan er búin svona eða þá eftir að ná náttúrulega Simon Gruber. Já, það verður svo kúl að hann er sloppi. Það er alltaf töff, sko. Það er að gera pím töff. Jú, og minnst áhvert hvert myndin alltaf ætlað að fara sem er, þú veist, alltaf verið með eitthvað svona, hvað, ég man ekki alveg eftir þessa sinu. Það var svolítið eitthvað svona Battle of the Wits, eitthvað þeir tveir, svolítið svona, þetta skotið eins og bara einhver, svona alveg rosalega blákaldur, svona thriller. En þú veist, þetta var ekki dæhjartmynd, en ég stand þá bara eitthvað, heyrðu, ok, springum þyrlu og bara, ok, búm, ok, gæði farin. Já, þetta var svolítið svona, eins og segir, maður fann kannski svona fyrir bara hvað þetta er í sjúts. Já, einhver sagði bara eitthvað, hvað er ég byggja Elínan? Já. Heyrðu, drulliði bara, er ekki þyrla laus? Þetta bara setja það hefðum með. Já, og líka sko, og talandi mynd það, að þær voru allar skrifaðar sem aðra myndir. Nema versta dæhjartmyndin, sem er dæhjart, að Good Day to Die Hard. Jöfnlega er hún lér. Hún hræðileg. Eina myndir sem einhver kom, ég ætla að sjá það sinni, og skrifa Die Hard 5. Ég er bara að horfa á hana í fyrsta skipti fyrir Die Hard 5 sem ég gerði. Ég bara, ég var alveg orðunlaus hvað hún er leiðileg, léleg, óspennandi. Ég meina, hvað, er þetta ekki bara einn versta bara... Hún er hræðileg, sko. Hræðileg, okkur svo léleg. Það bara, það er ekkert, það er einhvern veginn, sko, það er alltaf full í henni, en á sama tíma er einhvern veginn ekkert að gerast í þessara mitt. Það er allt einhvern veginn bara svona morfast í móðu af, þú veist, karisma leysi, þegar þú veist með Bruce Willis enn eitt skipti sína að hann ennir ekki neinu, við hlýna Jai Courtney sem þarf að bera sjarman og það er ekki góð hluti til að segja. Íllmenni sem ég man ekkert hvað heitir, en ég hvernig leit út. Ekki heldur, ég var alveg stundur, sko. En ég myndi leikstjóri Max Payne, við hvernig býstmaður. Þetta er þessi John Moore on the guy sem er bara eitthvað, hæ, gikk, ok. Mér finnst það bara svo, já. Dire with the Vengeance er gott stöf, hún er skemmtileg. Hún er mjög skemmtileg. Ok, já, með Dire with the Vengeance, hvað er nummer 7 þér? Þú ert með ykkur á fárana mynd. Ég er með fárana mynd. Heldur ég sé búin að sjá hana? Nei. Okay. Djöldur er spenntur. Þetta er söngleikur. Þetta er Mamma Mia 2. Ég er ekki að sjóka. Mamma Mia Here We Go Again frá 2018. Og ég er ekki aðdáandi fyrstu myndarinnar. Ok, þetta er sem er mjög... Þú vinnur klálega pikk þáttarins. Takk. Það er Mamma Mia 2. Mér lýður sem þessi afsjópa leyndamáli. Það er svona... Það býtur bara. Ok, Mamma Mia 2. Ég sá fyrst því, svo ekki nummer 2. Og fyrst því ég sagði að fór spyrir mig, hvernig fannst þú hún? Ég sagði bara... Þessi mynd var bara ekkert gerð fyrir mig. Algjörlega. Ég hef aldrei sagt að mér finnst hún léðileg, þetta er bara ekki myndbeint fyrir mig. En þannig að mér er mjög áhugavert, ég veit að aðlæta, okkur aldrei tvö. Sko, ég ætla bæta að hún er samt smá léðileg, sko, fyrsta myndin. Er það? En sko, ég ætla að taka mjög snöggt ofur hann yfir, sko, mjög fyrsta myndin er alltaf í lagi. Það er alveg stemning í henni og ég, þú veist, ég er ekki yfir Abba hafin, sko. Ég skal taka það fram. Fyrsta myndi, sko, það er eftir með leikstjóra sem er basically sami leikstjóra og var með sviðsýninguna. Þannig að það er engin dýnamík eða ekkit svona engin orka í kóreografinu. Mér fannst bara eins og ég var að horfa á fullt af fólki að vera, þú veist, hérna, bara alveg hland fullt af orsatí og krít, einhvern veginn, og kameran er bara einhvern veginn út um allt. Og sagan var svo mikið bara einhvern veginn þetta að strengja lögin saman eins og þau gerðu, þetta er náttúrulega jukebox-söngleikur. En emotionally fannst mér myndi bara prump í rauninni. Þannig að þegar ég fór á Mamma Mia 2, ég hugsaði, ja, ég held til að hafa alltaf bara gaman, ég meina, þú veist, þetta er náttúrulega algjör cash-grab-mynd í rauninni, og svo bara svona, er Meryl Streep dauð? Er hún draugur í myndinni? Hvað, what the hell? Er þetta líka prequel? Hvað er að gerast? Hún er alltaf þessu, en mér finnst hún æði. Ástæðan fyrir því er vegna þess að nú komið nýr leikstjóri, sem reyndi að skrifa handriti líka. Er það eitthvað svona alvöru legit kvikmyndileikstjóri? Ég held að vera fyrsta myndi sem að leikstjóri fyllir lengt. Ole Parker, hérna ekki. Þannig að hann skrifaði, hann var handritshöfundur. Ok. Hann er frekar handritshöfundur heldur leikstjóri. Já, hann skrifaði The Best Exotic Marigold Hotel, minni mig. Allavega, frá fyrstu senu í Mamma Mia, Here We Go Again, þá fann ég fyrir að það var kvikmynd að gerða maður sem gerði þessa mynd, ef það meika sens. Ég fann fyrir alltaf þessi dýnamík í bara hérna, uppstillingunum á lögunum, uppstillingunum á númerunum, minns kastið, bullandi, sjarma, hlass, en það sem einhvern veginn inexplicably heillaði með þessa mynd er að hún er bara svo mikið svona celebration of life
og hún líka svona tragískari hliðarnar sem að fyrsta myndin gerði ekki. Mm. Fyrsta myndin svolítið bara svona, já, bara partí og gaman, skilja allir fullir. Og... Það einu sem ég man eftir þeirra myndir einmitt, svona létt. Já, en númer tvö tekur sko náttúrulega svona bæði hittar hana, en líka svona bíhliðina af Abba lögunum. Mörg hver fjallum eins og bara missi sambandsliti eða móður, eða bara fóreldrahlutverk og alls konar þannig. Og það er mjög skrítið að segja samíki nákvæmlega þessa þáttar, en þetta er Godfather 2 sönglíkamyndana, vegna þess að hún bæði framhald og hún príku líka. Godfather 2 sönglíkamyndana. Það sem að, já, og þetta við hérna, tímahopum samtímis, það sem núna Lily James, sem stórkostleg leikona bara í öllu. Ég elska Lily James og hún svo mikil stjarna í þessari mynd. Bara hún kemur hann og tekur hann When I Kissed a Teacher og einhvern veginn bara, það bara kviknar í skjánum það sem mikil orka. En líka, já, myndin einhvern veginn meira þú veist, hún eitthvað. Þú veist, hún þetta bara svona, þetta meiri mynd. Ég veist, þetta miklu meiri mynd og allt í henni bara svona, mér veist, hvernig, þú veist, þegar hugsaði það líka að fyrsta myndin alltaf beðið á þekktum Broadway söngleik sem alltaf bara skrifaður sem sitt þing. Já. Þessi mynd var skrifin bara sem sitt þing sem framhald af sem bíómynd. Já, það var ekki tilbúið handrit. Þannig að, úst, og leikstjóri þessar myndar er líka handritshöfundurinn. Mér finnst hann þræða, og þetta er alltaf ógeðslega erfitt, að þræða söguþræði kringum existing lög. Ja. Að breyta lög, úst, eitthvað sem var sami sem solo að breyta í duett. Mm-hmm. Svona alls konar þannig experimentalismi. Myndin bara, mér finnst hún bara skemmtileg, mér finnst hún heillandi, hún bara svo mikið flip og gaman. Og hún veit hvað hún er. Mm-hmm. Og já, ég er örugglega, ég challenge einhvern sem er að hlusta eða horfa á þetta til að reyna að skáka þetta og það er sagan á bakvið, en ég er örugglega með Íslandsmet í bíóferðum á þessari mynd. það gerist óvart. Fórstu ekkert svona sing-along-sing? Nefnilega ekki. Ég þorði því aldrei, sko. Ég er skítrættu tilhugsunum sing-along-singar, en hvað gerir salurinn þegar það er díalógu sem brýtur upp lögin? Er þetta bara hvað? Já, þú meina það. Þessu þau kynntu hérna að það væri singalongsýning fyrir Bohemian Rhapsody, ég bara hvað, what? Hverjum dætti þetta í hug? Var singalongsýning fyrir hann? Mm-hmm. Og þú veist, þau skiptrakka lögin meirir þannig myndinni, þú bara, ó, reykja og gagga í 30 sekundur. Ó, ok, ó. Þannig að, já, singalongsýning er ekki alveg mitt sem ég vil frekar dansa og flippa í haustum á mér, sko. Þegar ég horfa á þetta, ég kunni svona Þannig að nei, ég fór ekki singalónsýningar, en einhvern veginn, en þetta er líka vegna sem þetta var á þeim tíma einu uppáhaldsmynd, hérna, elstu dóttur minnar, sem var mjög skemmtileg tenging, og það myndin einmitt svolítið mikið eldri og yngri kynslóðuna og bara svona tilheyrandi. Sá þessu mynd sexunum í bíó. Fór þannig að sexunum? Veitum við töluðum eitthvað það í síðast þetta, svona einhver bíóferðir á sömu mynd? Mm-hmm. Metið var áttað ekki. Þú varst með Dark Knight, áttaskipti. Ég fór hann á áttasunum. Ég man ekki, hvað var þetta hjá þér? Er þetta ekki bara næstu í meti? Ég hef aldrei farið oftar en ég held að áttasunum algjörlega breaking limiti mitt, sko. Var það Scott Pilgrim eða World's End? World's End kemist nálægt. Ég held að það hef verið eiginlega fyrr. Það var rúglega Sin City tímabili, sko. Það er bara alltaf tíma. Skilur bara svona, ég fer bara Sin City aftur. Það var gaman. Fyrir næstu sýningu. En nú ertu börn. Og þú kannski getur ekki farið átta sinni var sögum mynd. Nei. En þess að gott að ég að fysiskt heima, ég get horft svo oft hérna myndinar. En mamma mía, here we go again, aftur tilgerðalaust, þessi mynd bara, mér erst gleðisprengja, ég dyrkaði hana, sem ég ótrúlega fyndi vegna þess að svo prófa ég að horfa aftur á fyrstu myndina og ég var bara eitthvað, vá hvað sést enn fremur núna, hvað setni myndin er mikil kvikmynd og þetta er bara svolítið svona gimmick í rauninni, sko. Vist, alveg hrest, gaman að þessu. En ég fæ eitthvað kikkvöldu setnimyndinni sem ég bara get ekki útskýrt. Hún er bara skemmtileg. Djöfellir ég er svo annar ég að búið þeir að koma inn á það þegar þú kom með mjög skemmtilega lista og ég er svo fein að við erum ekki að tala sömmyndnar. Það er mjög gott. Ok. Við erum konur í nummer 6. Okay. Þú átt að byrja núna. Á, ég er bara aftur. Já. Hvað er nummer 6 hér? Ég tók einu að safe. En mér ákaf langt þessa. Ok. Evil Dead 2. Brjálmynd. Líka til þess að hafa inngangin á hreinu. Er þetta framhaldsmynd? Er þetta endurgerð? Ég hugsaði mynd líka. Engin veit, öllum virðist vera sama. Þetta er svona smá endurgerð. Já, og þú veist líka, hún meira segja sko, hún meira segja leiðir ekki einu þægilega vel inn í Army of Darkness. Þegar sko er enda senuna í Evil Dead 2, það sem bara ok, hann er komið búmstikkið, skilur orðin kóngur, svo bara, ó, nei, ok. Kemur einmitt þetta sem við komið inn á áðan. Þetta er ekki
framhaldið, þú veist, ég skildi ekki við þennan karakter á þessum tímapunkti. Nei. En Evil Dead 2 er alltaf bara, þú veist, alltaf, fyrsta myndin er iconic upp á bara, þú veist, hvað í anskotanum þið tókst að gera fyrir ekkert budget, fyrir rosalega mikið hark og bara pool og, þú veist, maður horfir á fyrstu myndina og ég hugsa, jú, það er gott stuff í þessu, hún er legendary, mér finnst hún aldrei scary, mér finnst hún ekki nógu svona, hún er aldrei svona hitt til mín þannig, annað sem bara, ok, cool að þeir gera þetta svona. Já, þeir finnst tvö betri. Já, tvö betri. Og þarna líka er Ash, orðin Ash, eins og við þekkjum hann. Uh-huh. Og mér finnst líka bara, mér finnst meira krefjandi að hann sé meira minna að bera stóna hluta myndarinnar svolítið á sjálfum sér, bara á flippu og goofy. Þetta er svo ekki, ég elska þessu mynd. Og ég elska það út af því að, já, veist, og þarna man ég hvernig ég upplega þessum krakki, það sem að, þú veist, maður svona, ó, ég fór að horfa Evil Dead, og fannst hún ekkert scary, fekk svona ekkert út unni þá, uh-huh. appreciate hana mér í dag, svona í kvikmyndasöfu samingi, en Evil Dead 2 var alltaf mitt thing, sko, þannig að bara svona, ó, já, ok, þeir eru að vera svolítið wild, skilu, hún er alveg bara, hún er farsi og ógeð, en samt bara skemmtun. Hún er svo skemmtileg maður. Og lúka og brellu, þannig svo skemmtilegar í henni og hvernig bara svona, já, þetta er bara... Og það er ennþá skemmtilegar og flottar, finnst mér, brellunar. En þá er ég að spyrja þeir, þegar þú sást Evil Dead myndar, sástu eitt fyrst? Já. Þú sást þær rétt í röð? Mm-hmm. Ég er nefnilega að sá Army of Darkness fyrst. Er það málið? Bara því að ég var bara verið 10 ára eða eitthvað. Það er ekkert skrítið. Það er náttúrulega með hún var ekkert svona mikið markasett sem bara eitthvað þriðja Evil Dead myndin. Nei. Og það var viljandi. Já, einmitt. Og það er líka svolítið svona öðruvísi mynd heldur 1 og 2. Algjörlega. En ég er bara svo Army of Darkness, bara því að því að ég var krakki, svo aðeins setna því að ég var nú úlingur, kannski 13-14, þá horfum við á Evil Dead. Ég var félagið bara. Mm. Og svona hægt og hægt var ég bara býttu... Já, hann var þetta bara að sjá Army of Darkness? Já, ég var bara búin að sjá Army of Darkness. Nice. Og það var liðin einhver tími. Og ég var bara að djúlega ha, ég manu eitthvað eftir þess, maður þess að kannast eitthvað við þetta. Mm-hmm. Svo alltaf kom bara að ljósa að þetta var 1 og 2 og Army of Darkness og 3 myndi. Jó, jó. En hvernig fílar Army of Darkness? Mér finnst skemmtileg. Eða svona, mér finnst pínu wasted potential. Hvað hefur þú vilja sjá hana? Já, sko, ég hef bara vilja sjá hana svolítið meira orginal eins og hún átt að vera. Það er svolítið kopp átt að segja þegar maður veit að það er til, að það var til annað vision fyrir henni, en hún er einmitt svolítið með þetta. Vist, ég horfði sennilega, vist, ég horfði alveg ofta á hana sem krakki, sérstaklega, það er alveg pönkuð, skemmtileg, svona sickmynd þegar úrst á yngri aldri. Mm-hmm. En mér finnst bara að vanta svolítið edge í hana og mér finnst hún svolítið einhvern veginn svona út allt pínu, meira svona of upptekjan af skópinu og... En, þú veist, en hún virkar út af Bruce Campbell. Þið finnst þú skemmtileg alveg? Já, þú veist, hún er skemmtileg. Veist, en hún er ekki svona, ég myndi alveg að setja hana fyrir neðan hinna, sko. Mikið fyrir neðan? Ég, kannski, þú veist, ég hef gaman aðeim öllum. En þetta er svona, en svo er líka þetta, en svo, þú veist, ég fíla eina Army of Darkness sem hefur þennan endi, en ekki þennan endi, hún er svo abstrakt allstæðar einhvern veginn, hvernig hún er til. Þú veist, sumir þekkja hana bara þegar, hérna, með slæmumendi, þegar hann vaknar hérna í apokalypsinu og svaf á lengi, svo er aðrið sem þekkja bara, hérna, S-smart. S-smart, enda. En ég sá, ég er nokkuð sem það, ég sá alltaf apokalyps enda. Í svaf á lengi. Ja, örugglega, var það ekki líka erum, sko? Ég held það, sko. Að vera. Já, ég held það. Ég sá hina tölvöld setna. Kemur ekki óvartum mitt. En, já, mér þykir mjög eint og allar og ég vildi tvö klálega best þeim. Já, klálega best. Já. En við þannig að þú sást Army of Darkness fyrst. Mm-hmm. Hvernig upplifðið þú, eins og þú veist talaðum að það með félun, hvernig upplifðið fyrstu myndina, annað en þetta bara svona... Já, bara Evil Dead, bara fyrstu. Já, varstu, þú veist, var hún að virka á þig, eða varstu bara svona, þetta er cool. Hún virkaði á mig að ég man á þessu tímabili, eins og segja, ég var úlingur, ég sá ekkit mikið hryllingsmyndum því að batn, ég er mér fegin því í dag, því ég kann að meta hryllingsmyndir í dag, því að það er ekki búin að eyðileggja mig. Já. En ég man þegar ég sá Evil Dead, Evil Dead 2, Brain Dead, Reanimator og svona eitthvað splattermyndir. Mm-hmm. Þetta var þessu mikið gegnum einn fullorðan mann sem að þekkti svo mömmu félagi minns. Hann var kvikmyndanördu hans. Og hann bent okkur á þessar myndir. Mm-hmm. Hvað það Evil Dead og Evil Dead 2 og við vorum alveg bara, veist, mér fannst það gegn. Þetta var líka svo mikil, svona, þetta var svo ekta fjarsjór fyrir okkar kynslóð. Nákvæmlega svona þessar mm-hmm. gateway-myndir. Ég mani við þetta er þessu frá mínum félagum bara í grunnskóla. Bara svona, ég með bad taste eða brain dead, skilur, þetta var bara svona, hvað er þetta, skilur, þetta er svona einhvern veginn myndi sem að þér er ekkert leift að einu sinni bara hafa til uppstillingu á videolegum. Það var eitthvað svo, meet the feebles, sem segir, Reanimator, þetta var svo skemmtilegur aspekt til þess að uppvita. Líka því að splattermyndir eru alltaf öðru sem hryllingsmyndir. Akkurát. Þetta er alveg svona sérsta genre og mér fannst það bara eitthvað svo skemmtilega, einmitt bad taste, maður því sá hana fyrst. Mér fannst það ekki það. Ég hef alltaf búið til hann ímyndað að muni í haustum á mér að þú veist það er til fólk með hrollveikju.
sem er svona gerð til þess að vekja hroll, óhug, atmó, óþægindi. Svo með hryllingsmynd, það sem er bara hryllingur, skilur við, splatter, subbuskapur, hostel, whatever. Mm-hmm. Það er svona ein pælingin á bakveg þetta. Það sem að... Já, þú menar það, þú kannski svona setjast í tvo flokkarinn, eða... Já, svona, maður svona reynir það einhvern veginn, sko, eftir, það er, það er, það er alltaf, horror er svo vítt, skilur við, þetta er svona eins og að segja, þú veist, meina, Conjuring 3 er ekki að sama mæla með horror og ég að fara að mæla með veist, Dead Alive, fattar við. Nei. En í augum margar er þetta bara, er ekki bara báð hryllingsmyndir, skilur við, en þetta er svo... Já, þetta er svo alltur sem myndir það alltaf miklu meira svona comedic value í ykkur splattermyndum. Sama með jákvæðu áhrifin á ofreitjumyndum. Þú veist, ég skil vel fólk sem að tengir bara ofreitjumyndi við Marvel og Spider-Man, eitthvað svona þannig. En heppilega höfum við að fá, þú veist, bara bransin geira. Uh-huh. Skil, þú veist, við erum ekki með þetta bara, þú veist, ofreitjumyndin eins og leggur sig, er nánast bara orðið sér þegar í subsjónu. Þú veist, hún skiptist yfir í, eins og segi, svona, Zack Snyder Justice League, svona, Lord of the Rings-esk high concept fantasy, eða svona nútíma vestur eins og Logan. Eða bara pjúra sprell eins og Deadpool, skiljum við. Það er það sem við viljum. Við viljum ekki bara að sé hérna, blái bíminn í ljósið og þetta. Myndur kalla Dark Knight ofreitjumynd? Nei, raun ekki. Þetta er bara, hvað, bara crime-drama. Já. Sem vill svo til að innöldi Batman. En gæti ekki alveg verið, þetta er svo, ég er alltaf með á Instagram eitthvað svona keppnir. Já. Besta grínmyndi, besta sér. Já, ég hef verið svolítið svona, Já. En ég tek alltaf þátt svona. Stundum hef ég fengið eitthvað svona, en ég myndi aldrei kalla þetta svona mynd, ég myndi aldrei kalla þetta svona mynd. Mm-hmm. En flestar myndir falla í fleiri en einn flokk. Nefnilega. En svo er bara spurning hvað þú persónlega, ég vil bara taka dæmi, Seven. Mm-hmm. Þetta er glæpamynd, þetta er líka thriller. Glæpa thriller? Já, en ég persónlega, ef ég þyrfti að velja hvort ég myndi flokka, ég myndi persónlega flokka Seven með þessum thriller. Algjörlega, já, í samanlega. Fyrir eitthvað glæ, þú veist, mér erist hún ekki verið svo Goodfellas eða eitthvað. En ef ég seti hann í crime keppnina, mér erist það ekkit fáránlegt. Ég maður hvað þetta headfokkaði manni svo mikið á vídeoljóðunum í gamla það, sko, manstu hvernig Fight Club var alltaf merkt. Hún fór alltaf í, þú veist, haldur svona, annarkvort er hann í spennumyndunum, sem hún er ekki, Nei. Eða hún er í dramanu, hún var svo lengi merkt sem drama. Hvernig myndum maður flokka? Sört gamamynd. Það er Fight Club. Já, það er reyndur rétt sér. Og hérna, en þetta skilur við hvað ég á við. Vist, myndir eiga ekki að vera gera til að vera hólvanlegur. Við höfum talað um hvernig Tarantino, skilur, hann geti gert horrifying sinu. Mm-hmm. Og svo fylgir eftir eitt að finnast það sem við séð á æviðinni, skilur við. Algjörlega. Og eins og við meira sér að gössum um Cloud Atlas á sínu tíma. Eitt af því sem ég elska við hann er einmitt að það er bara hún gerða þessari hugmyndafræði hjá Wachowski systrum bara af hverju aðskila geira. Af hverju má ekki gera eftir heimsendamynd sem er líka pólitísku þriller og einmitt periódumynd og líka smá farsi. Og sci-fi. Akkurat. Og, já, algjörlega. Og margar af svona mestu, okkar svona helstu klassísku myndum, ef svo má segja, eða langlífistu myndum, erum við oft þessar sem getur ekki pinpoint auðvitaðlega. En ég veit sko að því að mér er svo gaman að gera þessi keppnir og ég er bara nota, bara googla líka, bara bara jókja og hvað bara bestu glæpmyndir eða bestu hryllismyndir eða eitthvað. Mm-hmm. Stundum er ég ekkert sammál þessu. Nogalega. En ég er svona, já, ég skil alveg og ég ætla að hafa hann með. Því, ef ég færi bara pjúra eftir, þetta er bara 100% svona mynd, mm-hmm. þá væri öll ekkert marga myndir sem ég getur keft. Nei, þetta er svona bara eins og Alien. Mm-hmm. Horror, líka sci-fi. Jafnvel thriller. Já. Skilurðu? Þú gæti sett hana í rauninni svolítið marga flokka. Jú, það er það góð fundur. En eins og Aliens... Hasamynd, já. Líka sci-fi. Og horror. Meina, þú veist, horror í element í einu. Það er, ef þú varst svipar og ég og varst 10 ára eða 11 ára að horfa aliens, nei, vá, ég yngri það, shit, að horfa aliens í fyrsta skipti, það er enginn þar að segja að þetta var ekki horrifying dæmi, sko. Já, og það er atriðinu sem er einmitt, horror atriði, algjörlega. Já, einmitt fyndi, það er alltaf distinkt munurinn sagði vera, skilur við bara, önnur er horrormyndin en hinn er actionmyndin, en það eru báðar bræðingar. Og það er það sem gera það svo kúl, það er hluta því. Já, en svo er líka bara spurning, bara þitt persónal mat, bara eins og aliens. Hvernig geira hugsaðu fyrstum? Fyrir aliens? Já, bara aliens. Sci-fi. Myndur þú segja sci-fi frekar en hasar? Nei, kannski ekki. Jú, þetta er svo erfitt. Ég vil setja báðar í sci-fi, þannig sé, sko. En sci-fi er svo vítt og svo hef ég líka átt, sko, extensive hérna, spjöll við einstaklingar sem að einmitt vit ekki hvar á marka línumill eða hvenær hættir sci-fi að vera sci-fi og hvenær er það komið í fantasíu. Hver er munur sci-fi og fantasíu? Þetta er Star Wars, er það sci-fi? Nei. Ég get sagt það. Já, ég myndi flokka fyrir eitthvað sem fantasíu. Ég man ekki eitthvað sagði mér að það var eitthvað að sci-fi gengur út á eitthvað sem að
það sem grunnhugmyndin er svo að þetta var eitthvað sem gæti potentially gerst, skilur, bara svona, ef skekinni að tækni myndi leið okkur XY, skilur, ef hann kom í skipin svona stróma og þetta, á meðan fantasy er eitthvað sem myndur aldrei gerast. Það er eftir með dregana í myndunum sínum, það er eftir með, þú veist, eða The Force skilur, í Star Wars. Það er rétt. Ok, er ég nummer 6 núna? Já. Herra, ég er með mynd sem að partur að þríleik. Gekka það. Og ef myndi ég segja, það er eindig að kom síðan fjórða myndin út núna, en það var svona reboot eitthvað. Býttu, nú er ég að giska, eða það kom fjórða myndin nýlega. Hvaða ár er hún aftur? Þessi 2013, ég man það ekki alveg. Þá kom sérst fjórða myndin sem skemmdi þríleikin. Svo sem skemmdi hann ekki þannig, ég skal bara segja hvað myndi. Já, já. Ég vildi að þú það. Ég er með söm og þú. Já, ég afskrifði þetta alltaf sem remake. Já, en ég var líka, ég var svona að reyna að trykka þig. Þú gerði það, ég var bara eitthvað, þetta er ekki Evil Dead remake, ég er að vissu það. En það er þetta rétt, hún er, sömur segjum sér framhald og því að Bruce Campbell er í blá lókin á henni. En hvað, manstu hvað árum var? 2013. Hún er 13, ok. En já, ég var svolítið með í sjötta sæti, alveg eins og þú. Nice. Evil Dead 2. Við erum búin að tala um hana, mér erum geðveik. Æðislega mitt. Ok. Nú erum við komin í top 5. Ertu líka leikar eitthvað þar eða er það eitthvað svona solid? Ég komin aðeins meiri í svona þetta er gæðamynd, finnst mér. Skiljum. Þetta er svona meira svona læstval, segjum það. Ok, þannig að þess að flippið er svona aðeins að baki. Það er baki. Þú þarf að fyndum við bara um allt sögum myndunum. Nei. Ég hefa það. Ég hefa líka. Ok, nummer 5 er mér. Back to 52. Næ, nice, skoður. Mér þykir bara svo vænt um hana. Það er alltaf margar á þessum lista sem að þetta er myndið sér ólst uppið. Mm-hmm. Og Back to the Future, Indiana Jones, Terminator, Alien, allt þetta dót. Þetta er myndið sem að mér þykir bara rosalega vænt um. Ég horfði á 1 og 2 daginn. Ástæðan ég horfði ekki á 3 er að því að ég var að sína kæristinni Back to the Future, hún er aldrei séð þær. Við fórum búin að tala um þetta. Já, já, það ekki. Jú. Ég spurði hvort þú fílaði romantíska myndir þú fíka, nei, ég var ok, það er bara all bets are off. Ok. Að ég segi svo, maður skjótin inn er sorgleg. Já, hvað þú var? Sko, einu uppáhaldsmynd, elsta dóttir minnar, heitir Ready Player One. Ok. Og ég svo reyndi ég hef ekki sýnt henni hinar, ég horfði henni Back to the Future. Ok. Hún bent á bílinn og sagði, þetta er Ready Player One bíllinn. Já, hún ætla bara kannast við þetta úr fyrir mynd. Spáði hvað þetta er svona fyndið remix á popkultúrs elementum. Já, og bara kynnslu á bylu. Já, sem er úkstlega skeri ef að kemja því að bara pældi í krökkunum sem að alveg stupið það, bara að Iron Giant á að vera dropsmaskina. Þegar bíómyndin Iron Giant fjallar að henni yfir allt nema það. Sorry, já, þetta var innskott. En það er svona spurning líka, mest áhugavert, af því að Outlook Hotel alltaf líkir Ready Player One. Já. Þannig þegar hún áttur að sjá, Shining, góð punktur. Án eftir að segja þá, þetta er hótelið, nákvæmlega. Ready Player One. Þá, út í það er gert meira þing úr því, þá kannski kemur hún, ég þarf að sjá þess að Shining út í að Ready Player One gerði heilan sequence úr því. Já. En vanandi Back to the Future 2, hún nefnir fer inn í þessa pælingu sem við vorum með áðan, sem er að hún fer algjörlega svolítið, hún er næsti kafli, en hún er líka svolítið svona experimental. Já, hún er nefnilega alveg að reyna nýja hluti. Já, og það fjall ekki vel í krami og gaggrindum, allavega, mögulega almenningi. Á þeim tíma? Já, hún var allavega, þetta er bara eins og Temple of Doom, skilur við. Það sem að, hér eftir með mynd, allir dýrkana, Raiders, Back to the Future, bara, þetta er crowdpleaser og fucking hágæða myndi líka. Nú er alltaf aðeins að leiða okkur að prófa okkur, já, ok, síðan, þetta var á dark hérna megin, eða eins og með Back to the Future 2. En mér finnst engin mynd vera í líkingu við hana, nánast. Plotti gengur út á það að þú veist, með fyrsta aktin bara skopmynda af framtíðinni sem ætla núna liðin svo ertu komin í þessa Trump hellscape veröld hana með Biff og þetta svo er þriðja aktin bara það að retreisa og fara inn í fyrstu myndina. Þetta er svo crazy. Svo hvað gerir þriðja myndin? Það maður fara aftur tilbaka. Já. Back to the Future 2 er mjög andumanna fyrir að vera svolítið, hún er svolítið ekstra. Og mér fannst hún, ég er ekki sem þessi betur fyrsta, því mér finnst fyrsta eiginlega bara perfect. Já. En mér finnst tvö skemmtleri. Já, ég geti skilið það. Þú geti skilið það aðeins? Hún rúlar sem vel. ég vil fá skemmtun, það er bara því fyrstu, ég vil fá góð sögu, góð mynd og skemmtun. Já, þetta er svolítið svona dæhjartótið. Svolítið, já. Mér finnst Back to Future 1, finnst mér að því eins og ég horfði aftur á þær, hún er bara svo perfect einhvern. Tvö er náttúrulega, finnst mér líka æðisleg, en já, það er eitthvað við framtíðardóttir sem finnst ógeðslega skemmtileg
og mér er líka ekki oft þegar maður horfir á svona framtíðar dæmi í bíómyndum þar sem verður svona margt iconic hoverboardið jakkinan, skótnir hljóðeffektarnir sem koma veist, alveg frá hann að hvernig hann grift hennar var það ekki og svo skótnir í mitt veist, minnst það vann mitt, hvað er mitt soundscape í bættu fjölsmyndunum er upprugt ég var líka bara einhvern veginn hugmyndaflugi hann var einhvern veginn nægskó þeir eru henni reyma sér sjálfir pizzaopnin, við veitum allir eiga svo þegar voru krakkar pizzaopnin, það er svo margt í sér að mynd einhvern veginn sem var bara svo iconic og svo alltaf bara þetta duo Doc Brown og Marty, ég meina, mér þykir bara svo vænt það. Og þetta líka gott dæmi mynd sem átt aldrei að eiga að vera, hún átt aldrei að vera til. Mm-hmm. En þeir bara einhvern veginn hugsuðu í lausnum, þú veist, þeir gerðu bara Back to the Future, skiljum við, manna, Bobarnir, Bob Gale og Zemeckis, og hugsuðu, þetta er sagan okkar, og græður hún alltaf fullt af peningum. Mm-hmm. Og stúdíu er svolítið bara að ég vil mig gera aðra mynd með áningar, hvað vil ég gera? Og þeir náttúrulega enduðu fyrstu myndina á eitthvað sem átti að vera brandari. Já, emmi, það var djók. Þetta djókur bara, og bíllinn flýgur, what the fuck, bara, bílar fljúi í framtíðinni, svo bara, shit, við þurfum að byrja næstu mynd á fljúandi bílum. Já. Þannig að þeir fóru bara all in með farsan og ég elska það og líka, það er önnur redding sem þeir gera, sko, til þess að koma í veg fyrir það, svona, af hverju, þetta átti ekki Doc Brown að vera svona miklu eldri þarna í hérna rauntímilunni. Hann fór í einhverja svona, hvað var eitthvað svona, andlitsplast í aðgerð. Hann tekur af sér andlitirunni. Já, hvað yngja mig fyrst ég hérna staddur hérna. Svona, þetta er eitthvað frekar gott. já, mér þykir mjög öntum hana. Ég las ekstar, ég held að vera eitthvað svona viðtalið Bob Gale. Hann sagði að þeir mega ekki endur gera Back to the Future meðan þeir eru á lífi. Ég er svona með það. Það er sömu myndi sem má ekki snerta. Já, eða veist, bara það má gera allan anskota í anda Back to the Future, en af hverju, veist, bara, ég fíla það að þeir eru að taka stans, bara henni, Back to the Future er okkar dæmi. Ef þú vilt gera eitthvað svipað, jú, þetta er hvaða innspóð sem þú vilt, en þarf það að vera Back to the Future. Já, einmitt. Veist það frábært. Já, þannig að ég hefði Back to the Future, part 2. Og þeir sögðu líka báði tveir, bobarnir, að fjóri er svo leiðileg tala, og ég verður að vera sammála því, það er bara eitthvað, veist, þrýr er svo perfect. Já, byrjum með hann og endin, bara þríleikurinn. Ég 100% sammála. Fleiri þrýleika, takk fyrir. Fleiri. Bring back trilogies. Já. Geta ekki verið svona tagline hjá okkur. Ok, hvað ert þú með nummer 5? Mynd sem við höfum talað mynd sem ég ótrúlega hrifin af. Blade Runner 2049. Já, ég átti nú að hún á listanum. Mér sem hún, ég met hana betur en fyrstu myndina. Fyrsta myndin er iconic, alveg 100%. Eins og hljóði henni í lúk. Iconic, hljóði í klukkanum og lokast. Nákvæmlega. Blade Runner. Þau bara ekki, ok, ha, shit's gonna get real, best að loka herbygginu. Þú fyrir heitni í kólunum. En já, já. Svona, þú veist, á aftur á svona kvikmyndasögubasis, fyrsta myndin er bara alveg, þú veist, þetta er einhvers konar bara kraftaverk, hvernig það hefnaðist. Burtsið frá því að myndin var líka butcherið og komið alls konar formum, en bara það hvað hún gerði þessst fyrir cyberpunkið og fyrir sci-fi look og einmitt svona dystopian framtíðarscapes og allt þetta. Blade Runner 2049 finnst mér einmitt vera fullkomin dæmi minn sem er algjörlega bara sín eigin skepna, allt aðra áherslur, en hún tekur element sem að þú veist býr til þess að DNA-tengingu milli mynda og er einmitt að byggja ofan á þá, í staðin sem það vera, þú manast þetta þessu módeli, skilur við, bara þetta er næsti kafli. Algjörlega gengur upp, hún er aldrei að kópera, þú veist, þenni vilja nú fórin í myndina og hvað hefur hann hugsað, ok, hvað er fyrsta myndi þekkt fyrir að lúkka vel? Margir hefði bara farið beint í það að basically reyna að apa eftir Blade Runner fyrstu. Mm-hmm. Hann gerði það ekki. Hann kom bara, Roger Deakins, við ætlum að gera okkur eigin brjálæði. Og það er náttúrulega stórkostlega rammar í þessu mynd. Og svo dæmi sér tekið. Líka bara karate momentin, tónlistin, sagan, pælingarnar, þemun, allt saman. Ég elska þessu mynd. Ég er nefnilega, ég sá hann bara bíó og ég nefnt það í þessu þættaður með þessum við þig held ég. Ég hef aldrei verið mikill Blade Runner maður. Með langar samt svolítið að sjá aftur tvö. Ég mæla með því, sko, líka, þú manst líka, sko, ég hef líka aldrei verið það hrifin að þessu dilemma sem að fylgdi Legacy í fyrstu myndana, sem bara, er Deckard replikantið ekki? Svona, æmjör saman, er eiginlega frekar fratlegilegur karakter, bara hvernig mér, svona, einhvern veginn skiptir einhver máli, en Blade Runner 2049 hefur svona sína eigin útgáfu af þessu, sem er, þú veist, er þetta af eða á, og það er karakterin Joy, sem er þarna, hún er svona eins og svona Alexia, Siri, manstu? Já, konan. Var ekki Anna Taylor-Joy? Nei, ekki Anna Taylor-Joy, hérna. Ó, guð, það dóttu mér, hvað hann heitir? Anna de Armas. Takk fyrir. Ég var bara svona, á ég að segja hana, á ég að leiða hana. Já, takk. Hvernig fór, já.
En hérna, þessi, það er basically á, er hún bara beint úr hillunni og er að gera allt sem aðkarturinn vill hún gerir, eða er hún, þú veist, með gervigreind og sentient? Og þú getur horta á myndina mörgum sinnum og ég rauninni fengið svona mismöndi túlkanir af því hvað það er. En það er ekki einu svona kjarni myndunum, þetta er bara brota af því sem að myndin er svona lefaðir að, svona gramsi. Ég er nefnilega held, eins og með þá mynd, sem ég sá hann í bíó, mér fannst, þú veist, þú var bara ekki alveg fyrir mig, ég held bara ég þurf að sjá hann aftur, eftir núna veit ég hvernig myndin er. Akkurat, og þú veist núna peysið á myndinni, þú hekkið sem ekki að fylgjast með plottinu, það er það sem ég elska líka svolítið við hana. Og ég kynntist því einmitt í öðru áhorfi þegar ég fór hann aftur í bíó. Ég var einmitt svolítið svona, þetta er bara mjög gott, þetta er bara alveg bleiturlega framhald. Fór svo hann aftur og þarna bara svona, þarna færði þess að svona þess að hanga á tilfinningu. Ég ætla bara að slaka á miðinu og þá einhvernig svona færði að absorba þetta atma allt öðru í sig og upplýsingarnar og færði meira svona að einhvern veginn að graspa karaktermómentin og hvað hann svona gera auka. Þess, hvað er mikið lagt í svona litlu hlutina á bak við karakterna og í rammanum og við heiminn sem er ekkit endilega stafað út. En ég elska svolítið sliti. Mér finnst bara að vera að það er svo mikið til í henni. Já, ég ætla að gefa hann annars séns. Og ég er búin að gefa fyrstu svolítið oft séns að yeah. Hún er ekki að klikka á mér. Það er ógæslega algengt að með kvikmynda áhuga manna. Hvenær fæ ég að elska Blade Runner og kemur eitthvað annar? Já, sko, það tók 5 skipti fyrir mig. Hefur ekki heyrt þetta? Kannastu við þetta? Nei, ég var reyndar ekki heyrt. Eru margir kvikmyndamenn sem eru svona 50-50 með þetta? Mér finnst ég þekki að rosalega marga sem er mitt svona, kannski er þetta bara, þú veist, út af því að þú veist, ef maður kynist kvikmyndum ungur. Tengir ég kannski við það að vera, þú veist, 12 ára og bara, yeah, ok, það er svona 40, nei, sci-fi, ég til. Ok, hvernig ætlar hann að hlaupa? Þetta er Blade Runner. Já. Ég er smá lítar af því, bara hvað þetta er leiðilegt, skilur. Krakkin í mér fattar ekki núna. Það er bara, þú veist, maður hvernig þetta var þegar maður yngri, það er alltaf, myndir er bara skemmtilegar eða leiðilegar, sem minnum við með þetta á umræðum framhaldsmyndir, þegar ég sá Turtlesmyndnar í bíó sem krakki, mæli hvarði... Tvö betri. Nei. Er það ekki? Nei. En mæli hvarði, svona minn sem krakki var alltaf, þetta er nýtt af einhverjum sem ég fíla, þetta er þá betra. Kannast við þetta? Þú ert kannski að fara á eitthvað franchise og þú ert á krakkaaldri. Þú ert búin marg horfa á fyrstu myndina eða þú veist eitthvað. Manstu ekki eftir þessu? Það sem að... Jú, kannski að ég náttúrulega hef ekki séð Turtles síðan ég var krakki. En þú skilur alveg svona pælinguna baki. Það sem bara svona... Ég man ekki hversu oft ég horfa á þess að Batman Forever eða Batman Returns og þessi Batman myndir og skilur nýmynd. Ok, þetta er nýtt! Þetta er geggjað! Þetta er svo ferskt og meiri sér skilur ég með delusins það bara Batman og Robin, þetta er geggjað! Okkur er tómt í salnum! Svo núna, okkur er svo hræðileg mynd. En ég ætla að spyrja mig bleitunar. Ef þú þurftir að gera lista, kannski yfir topp 10 myndir. Hennar? Nei, sest, ekki þínu uppáhalds. Topp 10 myndir sem hafa haft bara gríðaleg áhrif á kvikmyndagerð. Finnst þér ekki líklegt að bleitunar væri það lista? Ó, jú. Absolutt. Það er iconic dæmið, sko. Þetta er bara... Svo marga myndir og ekki bara sci-fi eiga Blade Runner rosalega miklu að þakka, skilur. Það er svolítið annið, menn, veist, án Blade Runner og sérstaklega við ætlum að hólfa bara sci-fi megin þá væri við ekki með Ghost in the Shell eins og við þekkjum þetta, frá animeinu þá, sko, manganu eða, eða hérna Matrix og bara kolli, Strange Days, alls konar, skilur, þetta bara Við fórum að pæla að hún er rosalega svona influential. Ótrúlega, bara þú veist, já, í tí hvernig hún er svo taktæl einhvern veginn, skilur, bara þetta er ekki bara þetta er mynd sem er framtíðar noir að reyna að vera svona 50s detective boilerplate sögur. Hún gerð svona næriði bara með mútinu sem er einmitt að lörglega erfæðast í parturinn. Er ekki líka, hún er 82 ekki? 81. Nei, það veit við. Jú, 82, ég held að sé rétt, jú. En núna, sko, ég fyrir ekki hún Harrison Ford, hvað er ekki? Empire Strikes Back, 80, svo kemur Raiders, 81. Jú, það er 82. Haldið þess að þreim bara ormaðir. Hérðu, ok, já, ég fór að hugsa að því að fyrir þann tíma var eitthvað í líkingu við bleiðunar. Metropolis, kannski þarna, orginál. Space Odyssey, gamla... Space Odyssey, eða það fyrir eftir hvernig. Já, ég er að tala um þetta city look og skiltin og eins og þessi svona taktæl, þú keiftir þetta, það væri eitthvað kannski... framtíðaborg. Ég myndi giska með Metropolis, ég hef bara ekki séð hana sinni í menn. Nei, ég hef ekki séð hana. Segjum bara bleiðurnar. Segjum bleiðurnar. Ok, hvert eru konir? Þú varst að... Ég var með Back to Future 5, þú varst með bleiðurnar 2009 í nr. 5 eða ekki? Já, þá fyrir þú í 4 eða ekki?
Nei, þú veist að taka á fjör núna, ekki? Þetta ekki fjör. Já, ég, veist, þetta er eitt af þessum momentum sem ég ætlaði með að hugsa að við erum búin að tala um hana. Að er ekki bestur svona, en svona, nei, ég, út af því ég sleftinni sérstaklega síðast og tók fram að ég sleftinni og hversu sárt það var, ég ætla að hafa mín að reið tvö núna. Reit, já, hún er í múlum. Þú varst ekki með hana síðast. Ég edgeði hann út og svo komst þú og sett hann á þinn listu. Ég bara, takk. Og tegum við reit eitt en annars staðar. Alveg. En ég er í þeim hópi þar sem að mér finnst þetta, mér finnst það nánast alltaf samanburðarhæfar. Þar eru svo ólíkar. Skilur við. En þessi er betri. Þetta, já, þetta, hún er betri. Ég er sammálaður. Þetta er miklu meira sem hún færið út úr henni. Þetta er miklu meira máltíð, skilur. Fyrsta myndin er bara alveg högg í högg, skilur, bara adrenalín, bara svona þeysir eða mynd. Tvö bara svo episk. Hún er episk, hún er svo fjölbreytt, einhvern veginn svona, hún er svo leigjöruð og eins og við tölum hún er eins og svona lifandi hasarblað, svona comic book. Já. Ógislega stíliseruð, mikið svona lita crazy sem bara, eins og segja, hún er nánast í af allt öðru svona bransi heldur en fyrsta myndin er, sem allt, er miklu með svona grá og gritti og ég elska hvað þessi er. Já, hún er bara, þetta er yin og yang dæmið, sko. Báða saman, glæsilegar, en ein og sér er reið tvö bara, hún er monster, sko. Ég mani hvort að tölum þetta séðast, en það var líka svo, mér varst hann sem leikstur í taka svona ákveðu stökk. Já, hundra, já, algjörlega. Hún er flottari, bara búið skotur. Þetta er þessum veggina. Nei, ég er ekki eins og það. Þú keiftir veggina í þessari mitt. Ég trúðu þeim. Nei, bara eins og skotin og ég er aðlega að hugsa var ekki veitingastæður eða eitthvað sem að Jú, bara setti sæni, geðvegt, sko. Setti sæni. Fyrir inn í lítina og bara hvernig hún er freymuð, þetta comic book element, vondikallinu, hvernig hann er bara svona í designinu. Já. Þú finnur að það er alveg, sko, veist, ég myndi kaupa það ef einhver myndi segja við mig, að við svolítið bara wingum svolítið fyrstu myndina, en nummer tvö var storyboardið. Ég myndi kaupa það ef einhver myndi segja við mig. Já, ég samanlega. Þannig að þetta er svolítið þannig, en reit við er, hún er algjörlega og ég myndi eiginlega, sko, þetta er örgulega bara eina bestu og flottustu hasarmyndum bara frá aldamótunum líka við, sko. Ég... ekki mikil samkenni. Það er brota samkenni. Nei, frá aldamótum. Nei, nei, í sammálaðir. Þetta er rosalega myndmaður. Þú veist, ef einhver myndir að fara að koma eftir að ég er nýbúin að horfa Mad Max Fury Road og kemur, fastu, þetta er adrenalín, gott aðeins. Þá er eitthvað. Þessi kemur næsti. Já, sem myndi ekki uppa það, það er sem kannski ekki sem svona það er eru spurning það er eru spurning fjóri rót gefið svona hún gefið meiri sál meira öðrisi en í tengslu við það horfa áhættuleikar að svona stanslis komur óvart með það hvað þeir eru að hætta lífisunu fyrir sko þú veist það eru hópslagsmál hana í reið tvö var ekki hann í fangelsinu og svona bíla sko, þú ert bara take your pick viltu nýja barða hérna færið flottast nýja barða í heimi viltu hóparða þú fær alvöru hóparða skilur viltu hérna einví í lest, gjör svo vel. Þetta verður með því betra sem við séð. Viltu smá bílaltíkileik? Það er smá bílaltíkileikur. Já, og ég man bara að horfa á þessa mynd hvað ég var bara, þú veist, ég fekk nátt bara kjálka dofa yfir því hvað ég var impressed bara hvert fyrir sig þegar kemur nýrun í sequens. Þetta er rosalega góð mynd. Mm. Ég held samt að mjög margis ekki sjá hana. Ég bókstala heyrði í gær, ég var að tala við félaga minn og nefndi mér þetta að ég var að og ástæðan hverju ég ætla ekki nafnkvæmni félag með mér sem þetta er mjög vandræðlega saga hann sagði bara hvað, ég ætla alltaf að sjá hana en indonesist, come on en sá hann fyrstu? Nei já, og hann sá hvor en það er svona, þannig að þú veist, hindrunin er að það er frá indonesi eða þú veist, þetta er mikil smekkst maður hann horfði út á, þú veist, erlendamyndir en þetta er genuine factor hjá mörgum, skilur við já, ég skilur þannig að, þú veist, jafnilega þú hataðir að horfa myndir með texta á tungumáli sem þú skilur ekki. Reit tvö er að fara að sjá svolítið mikið bara visual gottir í því fyrir því. Já, þú ert ekki mikið að hlusta fólk að tala, þetta er alveg mikið meira bara fólk að slást. Okay. En eins og þessi félaginn, er hann fyrir hasar? Svona, já, bara, algjörlega. Já, ég tek mikið markan, hann frábær gaur, en og hann munur glæði tekka á þessum myndum, en mér finnst bara svo magnað aðeimitt svona, þú veist, ef að deciding voti já, þessi eftir, hún er indonesísk ok, þessi við höfum örglallir verið þar einhvers staðar einhvern tímann, skilur við, það er hann og nei, þetta er mjög áhverð, sko en mér fannst einhvernig þegar fyrsta kom út hún vart svo mikla athygli og ég tala ekki því hún var sýnd í bíó í Íslandi ekki tvö það var svo sárt við fengum hann ekki í bíó nei, mér fannst bara ódilt, ég fór að sýna ekki á þér með fyrstu já. Varst það þú sem hann var að negla í bíó,
Þetta var lögurspjó. Sko, nú ætla ég virkilega að segja I wish, en nei, það var ekki, þú veist, ég samt, veist, ég virkilega lobbyaði fyrir hann af, en umtalið sáum sig sjálft í rauninni, hún var farin að vekja smekla athygli. Þannig að lögurspjó menn ákveðu sjálfur að sýna hana. Já, já, algjörlega. Akkur ekki tvö sýnda? Ég skildi það aldrei, ég reyndi að fá hana sýnda. Ég ætla að reyna að taka kredit fyrir það, sko, við vorum alveg, sko, ætlum að sýna hana ef ekki allavega einu sinni. En það virkaði ekki, það bara, Mér fannst það svona pínu svona hverfa. Það kannski sín, já, kannski gekk fyrst, mér myndi, þetta fyrsti myndin gekk allt í lagi miða við, en já, kannski ekki. Svo kannski fórum við bara á hann og búið. Já, svo fórum allir bara svona einhverju 70 íslenski kvikmyndanettara, bara gaf, sweet, þetta er allir búið. En já, brjálumynd, reið tvö, hún með fjör hér. Númer fjör. Ég með númer fjör, það er hann önnur æskumynd. Æskumynd, ok. Já, eins og Back to Future 2, það er svona. Temple of Doom. Nei, ég var aldrei lesku sitt. Ok. Þú ert ekki saman. Þú ert þeim megin í lífinu. nei, ég er að tjóka. Myndu sjá sig betri en Raiders? Nei, ég myndi ekki sjá sig betri. Ok, þá ert ekki þeim megin í lífinu. Nei, ég myndi ekki, þetta er svona pínu Diet of the Vengeance demi. Já, ég skilur. Skilur það, já. Raiders er geðveik mynd. Mér finnst hún perfekt, sko. Það er fullkomi mynd fyrir mér, sko. Mér finnst hún, og ef þið þyrst náttúrulega grillaði smá. Já, endilega. Hvor heldur sig betri, hvor finnst þið það betri? Back to Future 8 eða Raiders? Raiders. Slightly betri. Því að þú varst ekki eins og leikir svara. Slightly betri. Ég veit ekki eins og, ég veit ekki hvernig getur svara þessum. Þú velur Raiders. Raiders er bara rússibani, the movie. Skilur, þetta er bara, það er svo gaman að horfa hana, hún er bara ultimate, bara svona fun. Vá, þú varst ekki eins og lengi að hugsa. Ok, Raiders brjálumynd. Let's go say it. Það er meira svona, hún er alltaf 89, ég fættur 83. Þannig að Raiders er að koma út hvað tveimur árum á hann ég fæðist. En þegar að Let's go say it kemur, þá er ég 6 ára, kannski, já, 6-7 ára í síðana. Þannig að hún er svona sérstaka staði mín hjarta. Mér finnst líka bara Connery og Ford saman. Mm-hmm. Mér finnst þið bara ógeðslega skemmtilegir. Þeir eru æði, sko. Spáðu þessi, þetta er tveir leikari sem svo setna mér hættu að nenna nokkrum sköpum hlut, sko. Það er bara að sjá Harrison Ford nenni ykkur í dag, það er erfitt. Fannst þér Connery verið eins slæmur með það? Kannski ekki eins. Þannig að hann er bara hættur að leika. Já, og kannski aðeins svona meira dreifður. En þú veist, ok, ég skrifa hann. Hann mætti þar, maður. En Trapment, kannski, hann mætti til að reyna við Catherine Zeta Jones, alveg svo sannlega. En hérna, nei, ok, en Ford er náttúrulega, hann er ennþá steinsofandi. Nema Indy 5 er að vekja hann, sem ég vona. Hvað finnst þér það? Við höfum ekki að tala Indy 5. Nei. Er þetta ekki búið? Þeir eru pínu að dangla lyklunum á mig, sko, með James Mangold. En ég er samt svona, jú, þetta er búið. Já, það er áhugavert. En svo las ég að þú veist, er alltaf yngjan upp með tölubrellum í einhverju sequensum, ég er bara svona, En ég vil að ég mun sjá hana, mér er sá, En ertu spenntur? Nei. Geta ekki sagt það. Þetta er einhvern svona, ég slíka, talandi Last Crusade, þú lítur að hafa tengt við þetta sem krakki. Þetta er bara, það voru bara þrjár Indiana Jones myndir. Uh-huh. Loka skoti Last Crusade, er svo mikið Perfect. Bara, þetta er bara, ég er búið. Já. Fínt hérna. Perfekt, maður. Kemist í hann þeir er stórkostleg og ég horfði örugglega oftast á þessa sem krakki. Það er örugglega margir. Af sem sagt indie-myndunum. Já, og hún er örugglega langfindnust. Já, hún er meira svona komedi, eða það ekki. Myndir ekki segja það? Mjög blatantly, myndi ég segja. Já, með að við til þessum fyrstu myndina. En mér fannst líka í Glasgow State, þetta er mitt persónt mat, mér fannst þér að vera elta skemmtilegri hlut. Mér fannst örgin ekkit svakalega skemmtileg. Það er kannski alveg eitthvað, ég get skilið það. Fattur hvað við, þetta Holy Grail, sagan á baki það. Mér fannst það meira spennandi á krakki og ennþann dag í dag. Það er enda góð punktur. Ég er nefnilega einmitt, þegar ég horfa á þeir allar, þegar horfa á þríleikinn, þá er mitt, þá er, ég tengi svolítið við þetta, að svona flæðið á Raiders er sterkara, skilur, karakterarnir, Marion, skilur bara svona meira dynamic, minnst, hún var að koma miklu meirum í náttúrulega momenti, skilur, eins og þú skæin er hann að flexa vopnið og hann kemur bara skítur hann, á meðan Lasku setur svolítið mikið svona bíf til laft trakkinu, algjörlega, afendur Hitler bókina og eitthvað svona meira, en algjörlega. Þegar kemur að klæmaksunum, Last Crusade fer svona, þessar þrautir eru svolítið juicy, sko. Mm-hmm. Að sjá hann fara hann í gegnum þetta og pappin hann að gæta hann. Já, ég er alveg, já, ég skal gefa Last Crusade það er alveg stert. Hvernig finnst þið Temple of Doom? Ég fyrir hann við tætlur. Já, þeir finnst hún virkilega góð? Já, ég bara, hún er bara damn skemmtileg. Sérst bara, viðst, hún er svolítið,
ríkjótt í fyrsta helmingnum en mér finnst hún alltaf bætað upp þegar ég komin inn í setni hlutunum. Hún er svo mikil rússíbani. Það er bara eitthvað neður, það er svo svakalegur púls komin í hana og líka bara sett písarnir hvað hann verður eitthvað neður svo klikkuð með því að allt frá hana brúsíkvensin yfir í þeir hana í hvað er svona námu, kartamur, já, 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 já. Og það bara stoppar hún ekki. Þetta er svona annað form af því hvernig Raiders er eða bara svona hasar, upplýsingar og persónsköpinn á milli og hún virkar. Það er aldrei þvingað. Temple of Doom er meira svona byrja að pepri svona vandrælegum húmor og svo hann það krakkin og þegar krakkar fílindirinn Jones, krakkar þeirra fákað til að tengja sig við. Fíla hann ekkit svakalega. Hann sjóstránd. Já, og Nick Kate Capshaw. En þau eru ekki mikið talandi í sinni lítanum þannig að svona myndir bara keiri sig á spektakul. Hún er röff í sér mynd. Kate Capshaw. Já. Hvað er fyrsta sem þú hugsar þegar þú stöðum Temple of Doom? Þá hugsa ég hjarta. Hérna, er íbúr hjartað. Mólar am. Það er að fyrsta svona sem poplar hausinn. Já, greinlega. Hjá mér er að pötunar. Þú fyrir með hendina inn í... Ó, það er gott, já. Og náttúrulega líka matar atriðan að... Ég held að sé það. ...sýnir þannig. Þannig komst þetta með mjög gott element. Það er þetta, hún er svo disturbing. Já. Það er ekki bara athöfnir hana, með vúdúið og skilur og mólaram og hjartað. Já, mér þetta, pötturnar, maturinn sem þeir að taka, hvað þetta er svo horrifying, hérna, svona near death experience sem þeir eru alltaf að eiga. Þannig, hún er alveg svolítið helluð. Hún er prequel. Temple of Doom prequel. Sem ég sem krakki hef alltaf mjög þakkláttur fyrir. Vegna þess að ég elska Marion í fyrstu myndri. Og þegar ég, svona, maður tjastlar í saman að brakabitu, Æi, er Marion farin og alltaf hann bara byrja með Kate Capshaw núna? Nei, ok, þetta er bríkul, hjú, ok, þetta endist ekki lengi. Hitt gerir svo eftir á. Ekki lengi. En hvernig fannst þér hún vera í fjórðu? Ekki góð. Alls ekki góð. Nei. Eins og flest við þá mynd. Sú mynd, mástu við þegar við tölum að Irishman væri svona að ekki að selja það þegar þú veist, þú getur verið með ungan de-aged haus á leikara. Já. En þú finnur skrokkinum svolítið, ekki alveg up to par. Mm-hmm. Þannig lýsi ég svolítið Indiana Jones 5. Þetta er svona, nei, 4. Já. Kingdom of the Crystal Skull, eina mannskja sem mætti og gerði eitthvað er Kate Blanchett í rauninni. Mér fannst hún skemmt líni, sko. Hún er alveg að það er alltaf orka í henni, sælega búfél allt í lagi í henni. En restin af fólkinni er svolítið svona, maður fann alveg að Spielberg var ekki alveg þar sem kvikmyndi gerði maður. Nei. Hann var ekki alveg... Var hann að nenni þessu? Ég held að hann hefði sannfært sem hann hefði nefnt þessu, vitandi bara, hey, ég er Spielberg, ég gerir hina myndar, ég kann þetta bara sofandi. Hann var ekki pulp leikstjóri en þarna. Mér finnst að hann bæta upp það sem að vanta í Indy 4 þegar kom setna meira Tintin, sem ég veit að þú félagir ekki það mikið. Eitt félagi minn, hann elskar þessa mynd, ég þarf að sjá hann aftur. Það er svona, mann þegar ég sá hana, þá var ég svona, ok, þetta er nærði að vera svona pulp, einmitt svona adventurous klassíski Spielberg sem vantaði í fjórðu Indy. Þannig að hver veit, kannski, já, en ég er aldrei spenntið fyrir fimmtu Indy myndinni. En svo sem er það líka, að því að núna er að koma fimmta myndin með Indiana Jones, Harrison Ford er 78 ára og þó þið D.H. eitthvað andlitaðans, er þetta ekki ennþá 78 ára gæðan líka mig? Og ef þið gerir þetta, sko, ef þið gerir þetta í flashbackum, þá mun ég, sko, virkilega bara, þú veist, það, maður svona, nei, hættið! Og það er mjög skrítið að segja það líka og ég áhyggjur af því að ég muni segja þetta þegar ég byrja að horfa á myndunum, bara svona, getur við fengið Sæli Búf með? Það er alltaf að búið að stablisja þann. Já, fá eitthvað svona tengingu í fjórðu. Já, það verður áhört að sjá hvað gerist. Ég einhvern veginn... Manstu þegar þið voru að tala að þróa Die Hard prequel, sequel myndina? Eitthvað svona John McClane er ungur í einni tímalínunni? Það voru þetta líka Bruce Willis, maður stættir því? Já. Þá ætlaði Len Weissman að gera það. Já. Og maður svona, það var eitthvað. Já. Kannski er það að gera það við, nei, ég veit það ekki. Já, þú meina það. Maður veit ekki. Náttúrulega Disney sem átti, nei, Disney var núna náttúrulega Fox. Það verið mér fyndið þegar að vera bara eitthvað, hei, gamall handrit fyrir Die Hard hérna, rebootið. Gerum bara Indy 5 úr því. Ok. En solid bit, skemmtileg. Já, það er sko segið, þykir rosa væntum hana. Þá eru konum með 3. Og ég hef byrjað þá. Já, það ekki. Jú. Þú búin að segja 4 því? Jú, reit. Var 4. Reit og 4. Jú. Ok, það tekið 3. Búin að tala sem eitt, meðlum sem í podcastinu, Dark Knight. Solid bit. Þykir bara rosa væntum hana. Ástaskipti.
að búin að sjá hana átta sér bíó og svo oftar eftir það líka. Það samt sko, kannski eðlilega þegar maður búin að sjá eitthvað myndir svona oft, en mér finnst samt svona, mér finnst hún pínu pompa niður í bátatriðu. Hva? Þú í bátatriðu? Já. Það eitt besta atriði í myndinni. Það með annað moral dilemma. Þannig... Já, mér finnst eitthvað því að búin að sjá þetta átta sinum. ég get ekki kannski gagnað myndinu fyrir það. Já, þú veist, en minna, þú lítur svolítið að geta að appreciata, þú veist, bara skrifin í senunni og bara klippingun og svona... Ég gerði það átta sinum. Intensity, já. Ég ekki þessi líðalt atriði. Nei, nei, nei. En þegar ég horfi á, ná, ok, fyrirgjöf, kannski meira eftir bátatrið, það er hann í húsinu og... Ég skil það. Já, já. Ég meira kannski að tala það, fyrirgjöf. Mm-hmm. Þegar hann sé, hann fyrir fram að alla skjána hann eitthvað og fyrir húsið og... Og er að berjastu þá eitthvað að okkur hæðum. Og er samt til að graspa í stróð, þessi myndir alltaf stórkostlega, sko. Já, ég meira, víst geðvik. Og bara einstaklega... Við þriðja þetta hjá mér. Sko, það er þetta að hljóma eins og ég að geta með tilfelli, bara svona bara einhvers með við sé eitthvað það oft, þá svona, að þetta dæmi, það skoti, svona... Já, núna er ég bara nitpikka. En það er samt alveg myndir sem ég sé oftar, það sé ég nitpikka ekki svona. Ó, ég skil. Skilu hvað er það? Já, algjörlega. Veist, ég bara taka hvað dæmi, Predator einu með uppáhaldsmyndum. Mm-hmm. Mér finnst það bara perfekt. Mér finnst ekki masterpiece, sem segi valdan hún í þriðasti hjá mér upp á svona skemmtanagildi og just, ég meina, hvað er þetta ekki bara síðustu kortir það er svolítið það, já það er kannski góð punktur skilur, bara allt hitt úr 90% myndinni finnst mér bara sjúklega skemmtilegt en allavega, þetta er þessi nitpick Dark Knight, búin að tala hún oft í podcastinu hún er númer 3 hjá mér það er alveg sko, mér finnst þetta alltaf líka svolítið valið sérstaklega þegar maður er að velja svona betra, skiljum svona dannaðra skiljum við þetta, Dark Knight er alltaf skiljum svona prestigious mynd, þetta er svona kvikmynd en ekki svona bíó en hún er þetta bæði, en þú fattu hvað er að fara, hún er svona hún er meira svona, einhvern veginn elegant inn að gæslafa en að sama skapi, þú ert ekki að fara að segja hverju sem er að horna þetta á slefbrega, hún er dundur skemmtileg, skiljum í því hvað hún er góð er líka svona hvað hún er quiet í build-upinu og hvernig hún svona þrjumar sig en, það er rétt sem ég bæti með sérstaklega varðið það, ég íhuga að setja Dark Knight. Enn fremur komst ég þá að því að ég hef frekar að setja Rises. Þegar finnst þú skemmtlari? Það er ekki bara það. Ég átti það með á því að hefur þið tekið eftir þessu minnstri með Origin með því sérstaklega, að þú veist, þú búum við Origin söguna, þá færið svolítið að leika þér. Þegar Origin sagan er búin, þá er svolítið komið að partíinu, skilju, og margar myndir þetta fór gegnum mörg franchise, skilju, fyrsta X-Men myndin, flestir voru bara svona, ok, önnur myndin, X-Men myndin fekk að leika sér, Spider-Man 2, oftast kennt við það að vera bara eina betri ofrýttu myndum hefur, og þetta er Soldier, skilju, búin með þetta traditional dæmi, en ástakur ég spennti fyrir Doctor Strange, in the Multiverse of Madness, við erum búin með Origin pakkan, skilju, gera eitthvað crazy. Og ég held hún verið crazy. Dark Knight, hún skilju, hún ætla Fyrir það að Batman Begins er ekki bara príma Origin saga. Já, æðislega mynd. Mér finnst hún bara fullkomið dæmi hvernig hún gerir það rétt. Mm-hmm. En það er erfiðast að gera þriðja myndina. Það er alveg. Það að Dark Knight Rises hafi náð að samina þúst þræði úr hinum tveimur, komum með svona kollektiv einhvern veginn samantekt, en samt vera sín eigin grand saga. Og overall er persónsköpun. Þetta er Bruce Wayne sagan. Það er ekkit half-assað neitt hann í gegn. Það er ástakur ég myndi velja hana í uppáhald og hefði frekar þá kannski valið hana ef ég hefði haft hana. Já, þú ert ekki með hana. Ég er ekki með hana, en ég verð bara að acknowledge þetta. Bara, hún fyrir mér náði töfrablendunni sem er alltaf fágætt, sem er með þetta, þriðja myndin er alltaf að stembla. Og þá þarf með þetta að taka sem fólk fílaði fyrstu, taka svona það sem var explorað í hinni myndinni. Mm-hmm. Og það, veist, það er alltaf bara eðli þess, þú skilur, kynir eitthvað eitt, svo fer ég hin áttuna. En hvað ætlaðu að gera? Fara svo aftur í hináttina eða þarf að samina bæði? En þá verður ég að spyrja það. Ég held ég að tala um Bjarna. Þegar við vorum að tala um hvernig að tala um Kristján Nólan sem leikstjóri eða eitthvað. Mm-hmm. Að því Dark Knight endar því að hann tekur á sig í rauninni sökina eða eitthvað. Já. Batman. Á dauða Harvey Dent og eitthvað. Neitar að gera það opinbert að Jokerinn hafi fengið að vinna í rauninni. Já, í rauninni. Mm-hmm. Og basically endar á því að löggan er elta Batman. Já. Já, og hann bara keirir burt á hjólinu sinni og myndir bara búm, búum. Mm-hmm. Ég var svo spenntur að sjá, einmitt, ég hugsaði mig okkur til að gera auðvitað fyrir einmittina. Mm-hmm. Vá, ég er alveg til að sjá að mitt Batman operata í þannig umhverfi þar sem að löggan er ekki með hann með liði, skilur við. Mm-hmm. Já, við fengum alveg þannig sequensant. Já, en Dark Knight Rises gerist 8 árum eftir Dark Knight. Já. Og er það ekki rétt skilur mig? Keirir þannig ekki bara hendi sín
og hættar að Batman. Eða sko, í rauninni... Skilur hvað er þeir? Ég skilur hvernig er þetta að tungað þannig, en það er þetta ógeðslega fyndið. Það er ógeðslega fyndið bælík, þannig að vera bara eitthvað... Ég ætla að vera hetjan sem þið ekki, ekki skilið. Ok, park. Nei, hérna, náttúrulega í samingi sögunar... Það var ekki búin að sjá hann í mörg ár. Það var náttúrulega tilkynnt, skilur við, hérna, til löggunar, það er þetta elta hann, út að þú veist, þarna var strax Batman freyma fyrir allt saman, hann er strax þarna á flótt undir löggunni. Algjörlega. En svo í kjölfarið á, náttúrulega, það sem er afhjúpað, er að, náttúrulega, Harvey Dent er seemingly bara drepin. Mm-hmm. Og það er náttúrulega komast að þessi Dent-akt sem að gerði það verkum að það var náttúrulega bara náttúrulega glæpalegs Gotham í 8 ár út af því að það fór þetta, af stað þetta átak. Algjörlega. Og þannig að, þú veist, hann var ekki að parkera hjólinu og þú veist, fara bara eitthvað að sölka í ástasorg. Þetta var líka verið bara það var ekki tilgangur þörf fyrir Batman. Það var líka svolítið sem var að drepa hann. Þegar hina tvær myndar gangu út á það að hann getur ekki, þú veist, hvori gríman. Mm-hmm. Þannig að það að hann sé á þeim stað sem hann er á og myndir er svolítið um það, hann er bara eitthvað, hey, fokkit, ég ætla að vera Batman, ég kem aftur. En hann er, þú veist, hamraði niður, ekki bara einu sinni, heldur tvisvar. Skilur, þannig að, þú veist, hann þarf að vinna fyrir sínu comebacki. En heldur hann hafi bara að fara heim og hætt? Þú veist, ég held að hann hafi alveg definitivt verið eldur á löggunni ykkur tíma, en við vitum alltaf, þetta er Batman að hlaupinda löggunni. Hann fer í, hvernig var þetta í Batman Begins, fer aðeins í skuggan og hörpa, hver fór hann? heil mynd af því eða heil lagt. Nei, ég er ekki að sé að það þú er að saga. Nei, en ég skil alveg, þú veist, þörfin á því. En ég hefst að elska þessu mikið í Rises, þegar það gerist, þá kemur mér þarna Matthew Modine, þessi hotshot lögga. Hei, hann er komin, ég ætla að vera gæðin sem Iron, og hann sendir allt fucking SWAT, alla bílana eftir honum. Ógeðslega indulgent gæi veist, með þetta og hann er bara heyrðu ok þeir hérna verið með lít sem er leiðir alltaf niður í hólaði sín sendum þá alla veist, og margir gagnrýndur sem bara eitthvað svona stúpid plott hóla en það er ástæða fyrir því veist, þetta var þessi hotshot fáviti sem vildi einmitt svolítið hennan gamla dags hasar sem var hann í Gotham og það brenda hann og það var einmitt þetta argan sem að feldi Gotham og gerði það verkum að við þurftum að fá Batman aftur. Mm-hmm. Kannski er ég búin að pæla alltaf mikið í þessu. Þess að spurði ég eiginlega. Ég vildi fá að heyra pælinguna þína. En já, ég gútur þetta og ég finnst að mér valið pæling og mér finnst að hilarious bara svona sjón að hann hafi farið eftir. En hann hefði bara geirt þetta Dark Knight heim til sín og aldrei farið í búningin fyrir bara 8 ára setna í Dark Knight. Mm-hmm. Að ég held að hann hefur nálega ekkert sem við spurður út í það. Hvað gerast það á milli? Já, basically bara, fóra bara heim af því að þau tala það í Dark Knight Rises að það hefur enginn séðan lengi er það ekki rétt sem er? Jú, þetta er eitthvað sem ég fíla líka við sko, framhaldsmyndir þessi góða framhaldsmyndir sem er mjög vanmetið það er einmitt þetta út að Bambi Gins er líka með sko, þetta gap við erum að tala um að góð framhaldsmyndir næsti kaflin mm-hmm. en hver er næsti djúsi kaflin? Skilur, hvað ætlar að pekka upp beint eftir Bambi Gins? Já, hvar í tímalínunni? Já, þú hefur getað byrjað strax eftir á sem að hann er svona að byrja að treyla jókarinn og þú hefur getað fókusa bara á copycatana mm-hmm. sem eru rétt svo hana, kynntir í Dark Knight mm-hmm. en bara það þessi svona touchað umræðina mér stað svo cool mm-hmm. það gefur upp einmitt þessa history sem er bara ó, allt þetta gerir svona í millitíðinni og Rises heldur svolítið í svipaðan stíl þar þannig að ég fíla svolítið með þetta svona hvað gerðist á milli skilju Star Wars, Empire og milli Empire Return of the Jedi, hvað gerðist þarna skilju svona þannig. Já, ég skilji. Þannig svona, af hverju erum við hér í þessari sögu? Hvað er það sem að í rauninni skipta ekki það miklu máli? Hvað er konfliktið, ordílið og veist, hver er þróunin? Ég átti líka svona, kannski pínöð, ég er svona Batman-nörd, fíla Batman og ég lesi marga teimtisögur. Fannst það eitthvað svo erfitt eitthvað að sætta mig við það? Ég er svona fíla Rises, eins og ég sagt á það við þig. Mér finnst það rosa skemmtileg og bara flott minn. En bara að brúsin hafa hættar Batman. Ég skil hvað það að segja. Já. Að þeir eru ekki basically þurftu honum að halda. Nei, hann langaði að vera Batman, hann bara, þú veist, hann kunni ekki að vera annað en Batman. Þú veist, það var einmitt þetta, manstu, hann segir hérna í byrjun á Dark Knight við Alfred, bara, já, þú veist, það er planið að hætta. Planið mitt er að hætta og hann var einmitt að segja, bara, þegar Rachel, hérna, hún er búin að segja við, mann ætlar að hætta með honum. En hvað gerir svo þegar þú ert búin að taka það góli í burtu, Rachel í farin, skapar allt annað, svona torment, þannig hann er bara svona, já, Dark Knight og ástakurinn dýrka hún sé á listanum og eina ástakurinn hún virkar ef ekki setti bókstala góðakallinn ofri hitjuna að reyna að sannfara skúrknum eða sannfara fyrir andstæðingnum að hann er ekki hann er ekki það predictable að hann sé ekki veist, spiltur en Joker er allan tíma að segja bara ég ætla að fá þig til að myrða einhvern undir lokin á sögunni og hann gerir það algjörlega það er svolítið cool það er mjög töf þetta er líka geggjum mynd ok já, með Dark Knight. Hver er þriðið af þér? Þriðið hjá mér er... Ó,
við vorum að tala þetta áðan, svona næstu ég ákvað vilja mynd sem ekki beint framhald en hún samt svona hún partur af fransæsi Total Það var reyndra gott, sko ég farið þangað, en við höfum líka að tala þangað Frodo og Leilur Ándjókst, þegar horfir á Lord of the Rings myndar ertu ekki pínu fegin alltaf þegar klippti burtu frá þeirra sögu Jú, jú Það trí Nú, en mín nummer þrjú er Goldfinger Vá, áhvert pick Þetta er, veist ekki, ok Dr. No, fyrsta James Bond myndin er ekki spes Hún er satt skemmtileg Hún er alltaf lagi, en hún er svona hún silly, erum að taka svo alvarlega að vera silly, from Russia to Love talandi með það skilur að vera svona rauðvínsmynd skilur svona dannað það alveg bara ennþá það bara að virka sem tense tough thriller. Er hún ofalega hjá þér yfir bondmyndir? Af því að hún er talin vera svona eina bestu, from Russia to Love Ég myndi, já, algjörlega í top 3 sko Já, hún er alveg í top 3 Þú veist, ég er hrifnastur í fyrsta lagi, ég er ekki mikill bond aðdáandi þannig séð sko. Okay. Þú veist, ég séð allar allt og þannig mann alltaf tekur svona einhvern veginn þróunni með þessu en það Goldfinger myndi ég segja sé besta framhaldsmyndina af þessum myndum sökum þess að þarna með þriðju tilhörunni, þarna bond svolítið eins og við þekkjum hann í dag Já, svona, einmitt. Þarna það svolítið svona fully formað skilju, þú ert með svona jarðbundna thriller aspektin en þú ert líka með yfir drifna illmennið já. Og þú færir þú veist græjurnar og þú ert með já, hún svona Bond fann sitt footing, svona eins og margir þættir gera eftir fyrsta sísónu eða annað sísónu og svona við vitum hvað við erum núna Já. Og ég myndi, með langar að segja frá Rassum það er betri mynd en ég ætla að segja að Goldfinger sé betri mynd fyrir þess að það er eiginlega handinslega vilja nánast jafn góður en önnur bara mun skemmtilegri Goldfinger bara, þú veist, þetta svona mikið batsins tíma, eins og allar bondmyndar eru þú getur bara kennt einstaklingum á bara þess popkultum með þeir sína bondmyndir Já, þetta er svo gömul serið líka. Já, bara kýta á Moonraker Já, hvað var vinsælt í gangi hérna? Star Wars Svo Casino Royale Minn er þetta á eitthvað? Já, Jason Bourne Þannig að já Goldfinger, það er svona þetta er svona gott segveið líka úr Nolan Þetta er örgulega, ég held að sé hann tala svo oft um Goldfinger sem bara hætti bond. Já, það ekki upp á smyndir þess? Kemur ekki á orð. Af bondmyndunum. Ég myndi giska það, fastlega, sko. Ég veit alltaf hann mikið laða dándennar eins og margir, en Goldfinger bara, þetta er skemmtileg mynd, maður. Það er ekki eðli bondmynd að eldast vel, hún eldast ekki vel, en hún er skemmtileg. Úrstlega gaman að horfa hana. Hver er besti bondinn? Var ég búin að spyrja ekki sem þessu? Nei. Besti bond leikar en fyrst mér verið Daniel Craig. Versta er hann bara sýnir það ekki alltaf í myndunum sínum. Mm. Besti bondinn. Svo hver er þinn uppáhalds? Sem því Dalton. Hann er reyndar, hann er vanmetnasti bondinn. Sjúklega vanmetinn. Hann er rosa vanmetinn. Ég hefði alveg vilja tímalína sem fengi allavega 3-4 viðbótt frá honum, sko. Hann var svona rétt að byrja. Hvað var það við hann? Var það ekki eitthvað svona samningsdót, peningadót, eitthvað, veistu það? Ég hef bara ekki kynnt mér það, honestly, sko. Af því hann var góðu bond. Nefnilega. Þú veist, þetta bara, hann var óslega hard-edged, svona, einhvern veginn. Já, það er kannski það. Þeir eru kannski, ei, við ætlum að bakka og gerum bara bamba fóra. Já, meina. Skilurðu? Já, taka Remington stíl í staðinn sem er svona witty og fyndin. Já, er það ekki svolítið? Af því að hann, ég manum þetta, það er kom út. Góða punktir. Fleming Daylights og License to Kill. Voru það ekki svona aðeins meira, svona, eins og segja, edgy? Ó, jú. Aðeins meira dark, heldur en... Ég man sérstaklega eftir, ég átti sko, manstu þegar gáðu þannig að spóli safnið, alla bondmyndunar. Svona, veist, og raða þeir saman, þá varstu komið svona gun barrel, einhvern veginn svona... Já, svona myndaði svona einhverja mynd. Ég átti þetta. Það sem stóð alltaf upp úr þessu safni og minninguna því safni þegar ég var yngri var að það voru allar eiginlega flesta með sama breska aldursnipilin nema License to Kill. Hún var 15. Hún var hard edged. Já. Hún var, veist, á þeim tíma. Einmitt. Ég þótti það svo merkilegt, þú veist, hann er vera, já, maður er getinn af hákarli og einhvern veginn meðan Robert Davi að vera algjör motherfucker. Mm-hmm. Var ekki eitthvað svona dópdæmi og eitthvað? Ég þarf virkilega bara að horfa á þessar tvær aftur. Ég líka, ég þetta svo Bjarni, svo kom til mér, hann elskar einmitt Timothy Dalton og þessar tvær myndir. Með honum, þessar Dalton, þarna fannst mér koma þetta fullkomna fusion af einhverjum sem að getur verið tongue-in-cheek, getur verið sjarmerandi. Ég veit þessum ekki ykkur krýtir inn á Bond á að vera Bond. Ég er náttúrulega, ég lýsum svolítið svona... Þetta er náttúrulega orðið meira brand heldur karakter eins og það var uppalega. Þetta er minna njósnasögurnar þannig, ég veit ekki, ég sé nú tændið að dæsa þessum, en... Ertu spenntur henni? Nei, ég er mjög forutin að sjá nú þetta til frábæri leikstur sem gera hana. En ég er bara eitthvað svo gegg sósa af bara áhuga leysinga hvert Bond þannig sé, sko. Um leið og hún byrjar, mun ég vera spenntur að ég sé að horfa á hana. En svona fram að því ég verið byrja svona, ok. Það sem gerir mig svona minna spennta fyrir henni, er þetta framhaldsdæmi? Mm-hmm. En ég var spenntur þegar að búa
þegar fyrst tilkynnt að Danny Boyle átti að gera bondmyndina. Hann átti að gera No Time to Die. Já, býttu hann droppa út. Er þetta ekki Gary Fukunaga? Gary... Eitthvað? Já, Fukunaga. Þetta er sákæði. Já, já, True Detective. True Detective. True Detective. Þetta er hann, já. Frábær. Já, algjörlega, ég meina... Jú, þetta er gott replacement, en þá spyr maður sig, þú veist, er... Ég held að Skyfall hafi komið hvað næst í að vera svona artistik, svona bóndmynd, en hún var samt, þú veist, líka svona stúpid bíómynd, eða svona stúpid bíómynd, þannig sé, sko. Hún var svona blanda popkonsmynd og einhverju meira svona elegant. Hún vildi vera bæði Casino Royale og líka smá svona Dine of the Day. En mér er svona virka, þú veist, virka vel. Þannig að þetta snýst allt hvaða fusion þeir eru að pæli. En í raun og veru, einu sem myndi gera mér spennt að vera bóndmynd núna væri algjör taktbreyting. Mér er svo leiðilegt, eins mikið ég fíla Daniel Craig svona leikara, ég sé bara lífið hverfa úr augunum á honum, ég veit hann að vera kaldri við að morðingi, og þú veist hvernig hann er eftir hverja einstu bondmynd sem hann klárar, og svo kemur presthúrum, já ég hata mig, hann er plís aldrei að ráða mig aftur sem bond. Hann er byrjði sagt það. Hvernig leiðir í tökum? Ömulega. Svona, getur við fengið einhver sem hefur alltaf að gaman að þessu? Já. Það er þetta ekki. Já, hann er besti leikarin, en hann er ekkert mest svona núanst, svona stemmara bondin. Hvernig var það til að sjá sem bond? Ég er drullu sama. Mér er drullu sama, ég hef ekkert preference fyrir því. Ég hef tekið hann að leik svo oft áður og það endar aldrei með því að vera raunin sko þannig svona, nei, ok. Þú nennir ekki svo bæli svona? Ég hef alveg, já, hefst, ég raun ekki, þannig að það er bara að surprise me. Ok, Goldfinger. En hún er, já, hún Valur er. Númer þrjú hér. Það er bara svona, og þetta á sér rætur er ekki til æsku minnar líka, sem er, þetta var bara bond myndin, skiljum. Þetta er svolítið svona bond. En þinn bond, svona þegar þú svolítið alast upp. Það er Brosnan svona inn þýri. Það var svona hann var í gangi þá. Hvað mótur þú, 87? 87, já. Já. Af því að Roger Moore er voða sterkur jú, mér. Jú, hann var reyndar æsku. Jú, reyndar það að segja það. Jú, ég horfði mest á hans myndir. Það er rétt hjá þér. En Dalton var samt meira uppáldið að mér en Roger Moore myndina voru skemmtilegri. Skilu, já. Þau eru krakki, það er gaman að sjá hann í geimnum. Þau eru krakki, Jaws er æðislegur skúrkur. Svo Octopussi, eitthvað svona, ég hef þetta, ég er alltaf, eftir ég horfði á þar allar, ég er alltaf búin að sjá þar allar, Connery upp á spondi minn. Já. Vist það einhvern veginn á að neglita hlutverk? En já, með Roger Moore, hann var einum og svona, Já, pínu, en ég líka, sko, já, ég var sem íl Roger Moore fanatic, sko, sem krakkjönd, og þeir sindu líka hérna að The Saint með honum á sín. Þættina? Já. Ég sá það aldrei. En svo, hérna, en til að svara spurningum með hvort að Roger Moore minn er eldist verst, ég held að sé ekki fræðilega en ein bondmynd eldist verr en Dying of the Day. Hvernig sást þannig síðast? Já, með Brosnan. Já, með þess að árið 2002, ef maður bara svona, uh-oh. Hún var hræðileg þá. Þannig varstu með sko Austin Powers Death Laserinn, óskilu, skautandi á jöklunum. Skautandi á jöklunum, Íslendingar búa hérna íshöllum. Ósýnlegi bíl, já. En ég verð samt að segja eitt með þá mynd, Dying of the Day. Ég fílaði að lægir með Madonna. Ég ger mig greið mér. Ég hef öllum ætla ekki að granda tónlistismekk annars manns. Við erum bara eitthvað svona... Þú aðtar þú lag. Þegar svona setja á Mamma Mia á Spotify bara eitthvað. Nei, en hérna... En þú aðlan að það kom svipur því sagði. Ég vissi þetta bara djart move, actually, sko. En það, að við erum kynna í podcastinu. Já. Ég er ekki þessi besta búndlegi. Ég get eins og að sagt það, þetta var gott title sequence, þess að þeir þrættu sögutróð inn í vídeoið. Og ég var múin að glemma því. Þeir eru, hann er capturer, hann er í login á intrón í Dying of the Day. Já. Og þeir spila lagið yfir, það er þetta pílið fyndið, Pinting á meðan, þú ert að hlusta Madonnu, gera hérna poplagið sitt. Að því mann það höta alltaf lag. Já, ég mann það líka. Ég mynd aldrei sér, hata það, mér ást þannig að Quantum of Solace lagið verra. Þannig að Jack White og Alicia Keys minni. Við erum öll. En nú ég segi eitthvað mest besta bondlegi. Endilega. Ertu með eitthvað preference þar? Já, lítur að vera. Ok, ég, Living Daylights, aha. Það er svolítið gott, já, ég er svolítið þar. Í sterku öðru seti ég alltaf ég listi GoldenEye. Já, það er ekki. Sérstaklega það sem að skilur við hvað, hún er 95. Það var svona fyrsta bondmyndin, það var fyrsta awarenessin mitt fyrir bond. Þannig að það var svona, hvað er þetta? Hver er það 007? Já, það er bara í gangi húslega lengi. Það var bara svo nýtt franchise fyrir manni. Þannig að Brosnan var algjörlega intro mitt að Bond, en svo mikið svo að ég varð að sjá allt hitt, skiljum, og hérna, en bara að heyra, sko, Tina Turner, hérna, upphafsmomentin í laginu. Þannig að svona bara hljómaði Bondlag, svona sem bara Shirley Bassey gerði það fyrir mörgum öðrum, alls konar. Ég get sagt það líka með Tina Turner-lagið, þetta er nummer 2 hefur. Samir.
Ok, geggja. Úf, hvert eru konir? Herðu, við erum konir í númer 2. Áttu ekki að byrja núna? Var ekki númer 3 hér? Jú, gott fengið númer 3. Hvað er númer 2 hér? Það myndi vera lítil mynd sem hefur þann inngang að, og við hefum, ok, nei, ég ætla ekki að segja það. Lítil mynd? Lítil mynd sem er merkileg fyrir það að vera framhaldsmynd sem að setja í gang af ástríðu, ekki út af sölu tengdum ástæðum. Richard Linklater, Julie Delpy, Ethan Hawke, þeim langa, þau vildu segja sögu og framleiðandi voru bara eitthvað af hverju. Þessi mynd græti ekki kanil, bara eitthvað okkur langa bara að gera aðra sögu. Valdur 2 og 3? Þetta er númer 2. Eða það er Before Sunset? Já. Þegar myndin er þessi sem ég valdi síðast fyrir hérna áratuginn hérna 2013. Alveg rétt. En þessi hlýtur special place fyrir það að vera fyrsta lagi, sko, já, eða horfa ræsa myndi saman. Ég geti gert atvinn úr því að, að bara vera að vera klappstýra fyrir þessa myndir líku við, sko. Þú ætlar hann að seldi mér þar? En það, sem sagt, það er, já, þetta er svipafíl, sem gera ólíkur tónna myndum. Önnum myndin er meira bara svona hangout, romance, eða svona existentialist, bara svona unga ást og lífið, allt að mann. Þetta er nánast bara eins og thriller, bara svona will they, won't they í thriller formi. Jaha. Myndir er 70 mínútur. Kannski gefa og tek 2 mínútur og hún gerist á 70 mínútur. Já, alveg, þú, þú ert svolítið svona, það er búið að planta hvað er að gerast eftir x tíma, hér eru steiksin, þetta er svolítið kúl. Og já, myndin alltaf gerð bara af hörku og ástríðu, gerir svona sama, held ég, production company sem gaf út, þú veist, það er... Ekki sama? Mér finnst það svo geggjað, að hérna, þú veist, hérna Castle Rock eða eitthvað gerði Before Sunrise, svo hérna eitthvað indie departmenti á Warner Brothers gerði þessa, annars skilur það þurft, það var engin klamring til þess að vera að gera töldi sig að eitthvað að segja, þessi leikstjórun og leikarinnur og aðstandendur. Það er svolítið magical, sérstaklega ef afraksturinn er fucking geggjöður og þessi mynd inni aldrei eitthvað besta endi sem ég á að ég minni séð. Þannig að... Tjö, þú ert ekki hérna með endar spennað. Hún er nummer 2 og hérna, þá er... Þá er ég nummer 2? Ó, já. Sko, 1 og 2 að mér er mjög... Við þið, tekur þú þá 2 og 1 í einu? Er ég ekki að taka báða kannski það? Ert þú að svindla? Mm-hmm. Ertu með Before Midnight? Nei, það, okay, það var enda svindl. En pínuboring að væri báðar hann í röðu. Það er eitthvað sem á sér tenging og væsku. Jú. Það er on its own stórkostleg kveikmynd. Hún dýfkar 100% það sem á undan kom og setti nýjan tón sem er einu bara svona það mörguleiti kendur við það sem gerir þetta gott. Myndin er í Empire Strikes Back. Já, ég var alveg svona 50-50 hvað þetta hafa hann með. Ástu okkur ég segi ég ætla að svindla og ég er svona eiginlega pínu að hata sjálfum mig fyrir þetta valmið sem ég get ekki Star Wars í dag. En okkur er þetta svindl? Eða þú veist hvað mennur? Eða svona, ok. Ég veit það ekki. Þetta kannski bara því, já. Besta myndin? Þetta er nefnilega besta myndin. Og ég er bara svona, ég man þeir síndu hann aftur í bíó í fyrra. Þannig að ég í sællinni, ég fór bara alveg rétt, bara heil að kíka Empire Strikes Back. Og ég fekk svolítið svona, og hafði það í huga, maður er komin yfir, sko, ég var ekki mesti Mandalorian aðdáandinn. Ég gjör svolítið fyrirleit Rise of Skywalker og var ekki mikinn í Disney eranu svona almennt. Og sjá Empire Strikes Back aftur, og líka út af því að þetta er myndið sem var minnst búið að fylla við, þannig í special editionum og upp úr. Alveg rétt. Hún er svona næstu því ósköttuð, en ég fann bara fyrir því aftur en í fyrra, þetta er bara dynamite fucking geggjuð fantasy mynd. Hún er, það er svona fullorðislegur keimur af þeim í henni, hún er val, hún er örlög, hún er rosalega blík, byggjur hún á rosalega svona light og frothy and influential fantasy myndir sem bara var stóri breytiðjandinn. Og líka já, þetta er bara textbook dæmi ákveði hopp sem er með þetta, þú veist, að nú hóp er, þetta er bara stórkostlega skilur bara frá að til auða ævintýra mynd, þetta er einmitt svona, þetta er ævintýri. Þú veist, bara, já, Empire er einmitt svolítið hérna, þú veist, ég held að allir krakkar sem var svona ólist uppi Star Wars myndar, þú veist, 3 ár initially, hafi verið svona, þetta var alveg eitthvað something else, sko. Aðalkarlinn missi höndina, vondi kallinn sigrar, besti vinurinn er tekin. Þú veist, þetta er alveg nuts fyrir stúdíóframleiðslu á þessum tíma og minnir mann á það hvað George Lucas gat verið mikill pönkari á þessum árum. Þannig að já, bara on its own, Star Wars The Empire Strikes Back finnst mér vera gargantuan stór snildar mynd. Ég vildi að Oscar væri ekki þrætt inn í franchise og batteri sem ég er alveg svo gegg sós af leiðindum yfir í dag og get ekki bara búið með. En hún er movie magic.
brjálu mynd. Finnst þér vera, ef þú tekur New Hope, þess að Star Wars 1 og svo Empire Strikes Back, finnst þér vera rosa mikið bila milla þeirra? Ekkert rosalega, en mér finnst alveg noticeable bila í bara svona dýft og svona þannig, eða veist, önnur tekur á sig miklu meira, önnur er að gera miklu meira, en á sama skapi, New Hope er svo mikið bara frá, þú veist, við erum hér og við þurfum að komast á næsta stað og næsta stað, þú veist, það er þetta bara þetta ævintýri og allt hittir svona, þetta er svona pölpi skraut. Á meðan Empire er einmitt, hún er ekki, þetta er ekki hasarmynd, skilur við. Meiri hlutin af miðbyggi myndana er bara karatir, bara ákvörður, ykkur, þú veist, bara reiki, eða skilur reiki. Ja. Og bara svona, einhvern veginn svona að, þið skafar að nýja hluti við þessi sjálfa og aðstæðum og, þú veist, einhvern veginn, já, alls, já. Hvernig er þetta Jedi? Mjög skemmtileg, fíl hana. Ja, þið finnst þú solid mynda? Jú, frábær, fyrsta aktin, frábær þriði aktin, mín er allt í lagi. Yeah. En já, ég er bara svona þegar ég var að fara yfir því, svona, og sérstaklega já, með það en hindsight að ég sá Empire í bíó, ég var svona, maður, fuck, hvað þetta er góð mynd, hver er ekki starf á svona í dag? Þetta er ógislega góð mynd. Mér finnst þetta skrítið, ég veit að smekka manni mér sér, mér finnst þetta skrítið ef ég spyrir eitthvað, hver styrir besta starfsmyndin eða upp á starfsmyndin, og fólk sem segir ekki Empire. Það er svona skrítið. Er það ekki hvað svör hefur þið fengið? Já, jú, nei, ég muni þriðið að setja mér, ok. Ég er nefnilega smá prequel defender, sko, líka. Svo fyndum við þær. Ég kann betur að meta þær í dag eftir þess nýju. Sama. Algjörlega sama. Ég má hugsa svona, við höfum það ekki svo slæmt þarna. Mér sko þetta, jú, þetta var ekkert frábæra myndir. En það er vissu hvað þær voru að segja. Og það er líka, og það er, mér varst að reyna eitthvað, nýtt. Ógislega innovative, mikið verið að pusha brellur, mikið verið að pusha svona nýja heima og plánundur og koncept og þú veist, pólitík og valdapólitík. Skoðum ég, Disney, bara eitthvað, hvað fíla fólk við Star Wars? Ég veit ekki, Gíslasverð, sandplánundur. Þannig að já. Já, ég samt skilkum þetta, ég hata þær ekki eins mikið og margir. Prikulmyndar. Nei, alls ekki, alls ekki. Ég er bara, þvert á móti fyrst mér revenge of the Sith verið legit bara fucking geggjum mynd, sko. Er það ekki besta príkulmyndin? Jú. Já. Mér finnst það. Hver finnst nummer 2? Takk að það Clones. Já. Phantom Menace er svona lélegust. Sko, mér finnst, í dag finnst mér lítið, svona, það er ekki mikið á milli þeirra, þannig sem. Það er svona, ég kannski er ég bara svona vanur þeim. Og konceptin í þeim eru svo grand og mikil og, viðst, og við sjáum hversu slæmt við höfum haft, viðst, Firebands Star Warsið. Þannig að ég skal taka óþólandi Jar Jar yfir, þú veist, hérna, allar senur í Rise of Skywalker. Eða hérna, hey, Chewie, fáðið metalíu. Af hverju? Æ, aðdándur voru hvart yfir svo netinu fyrir mörgum árum. Og fekkist aldrei rýna. Það er svo farulegt. Þannig að já. Ok, ef að fara, og ég að klára það? Þú veist alveg hvað nummer 2. Bittu. Já, ok. Ef að búið til gisklegur þessu? Það er Aliens og Terminator 2. Já. Það er Cameron og Duo. Ég er svo Aliens nr. 2 og Terminator 2 nr. 1 hjá mér. Ástæðan fyrir að Aliens er ekki frá ofan Terminator 2 er að Alien 1 finnst mér ógeðslega gómynd. Mér finnst Alien, skilur, stökkir, gæðalega, ég get ekki sagt að Aliens er betri mynd en 1. Líka bara hvernig tíminn fer með sikkvort forverðan, sko. Já, af því Alien eldist alveg vel. Mér finnst það. Þú getur sýnt einhverjum af nýju kynslóðinu Alien og virkilega, manneskan skítur á sig, sko. Já. Terminator, það er ekki alveg að sama, sko. Nei. Að ég síndi eins og ég ofta nefndi að podcastum, ég síndi kæristunni Alien, Aliens og Terminator 2. Það var rosalega erfitt að horfa með hann og Terminator 1. Að því hún aldrei sé þær. Hún er að sjá þetta bara 2020, fyrsta skipti og hún er ekkit svona hardcore nerd sem ég, en hún er ekkit með eitthvað svona reference. Og hún var alveg bara eiginlega svona smá að hlæja henni. Terminator 1? Já. Þetta er svo mikið. Ég skil það alveg. Ég skil það. Þetta er bara svo rosalega 80s mynd. Já, sko, það er, ég veit ekki hvað það sé, þannig að alla myndir eru budgets tíma og tíminn leiði það ljós hvenær kemur klassikinn, sko. Mm-hmm. En það fer að vera smá vandamál þegar fyrir eins iconic legendary mynd á fyrstu Terminator sem, by the way, á handriti, ég fíla betur en 2, en ég skemmti meiri við 2. Já, finnst þér handriti betur þar? Já. Og þegar, veist, tvö taka svolítið svona cop-out í handritum sínu, ég eiginlega bara til þess að vera svolítið svona stærri og meira, en that being said, hún er bara svo gott stærri og meira,
En þegar kemur að Terminator 1, það er smá vandamál þegar þú þarft að segja við sessunutin bara eitthvað, æ, þú veist, ég hættu býðir hann í bíón 84, sko. Bara fólk var trillt í salnum þegar hann kemur þetta í stop motion, þetta, út úr bálinu og í dag eru fyrir svolítið svona, leir. Já, líka bara eins og þegar Svartsneggur er að, hann er að laga eitthvað, auga sitt eða eitthvað og það er bara brúða. Þetta er bara þú að haus, bara, prop haus. Og það er bara því miður. Nærmynd. Og annað sem eldist ekki nógu með mér tónlistin hún eldist ekki vel synthgalor sko þannig já, ég segi með að horfa Alien, mér finnst hún bara mér finnst hún fáránleg, fyrsta þetta er rosaleg mynd en þá kemur bara ef við setja bara hliðið, bara gæðin viðst, fyrir mig Alien Aliens Þá er það svolítið spurning bara, er ég meira fyrir horror eða er ég meira fyrir hasar? Ég er meira hasakur. Þannig að Aliens trompar fyrstu þar og ég bara elski þessa mynd. Er það þetta sæðið í mótið? Bara, ég vil hasarinn? Já, eða því ég er hann að hugsa sko ef ég er spurður bara, hvað er spurður eða hvað er skemmtlir í? Og ef að gæðin að ég get ekki satt gæðalega sé fyrst með Terminator og Terminator 2 sama. Nei. En mér finnst það ekki. Nei, ég skil það. Já. En Alien og Aliens, sérstaklega því ég hef nýbúin að horfa á báðar aftur, eða bara allar. Fucking Alien er svo geðvik. En Aliens er líka geðvik, þannig að það eru 50-50. Þá er bara svona preference. Og ég er meiri hasakur. Þannig að það er svona myndi vel Aliens. Ég myndi að mitt er sæti vot væri með svona, ok. Af þessum tveimur, Alien og Aliens, ég nefnilega virði Alien meira, sem bara svona minimalísk horrormynd með meiru, eins og við tölum Líka fyrsta myndin, eða þú veist. En úr hvori ég að fara að fá mér út úr? Ég er svolítið nær Ripley, Newt, Hicks, skilur við, dýnamíkinni og bara svona, ef mann ætlar að fara, skilur við þessa leið að alla framhaldsmyndi verið að vera svona stærra og meiri, dýrari. Það kemur að, James Cameron, hann er alveg svolítið táknmynd þess hvernig að gera það rétt. Það er svona, finnst mér svo erfitt að, hérna, hvernig einn svona yppa öxlum yfir Avatar 2 sem ég gera vísu, ég held bara svona, ok en einhverju að vekja mig þegar ég kemur önnur Avatar minn hvena sem að því kemur ef það gerist kemur. En að samanskapi ég ætla sannlega að njóta af aðeins þessi maður kann sína framhaldsmyndir þegar kemur að því að koma veist, með escalation já. Og já, hann hefas er aldrei neitt þannig sko, hann að ég, og í tengslu við Alien Aliens já, og hún er líka næsti kafli og hún stækkar skilur, og hún er, þú veist, það er meira svona, þú veist, worldbuildingið og já, þú veist, þú ert líka með já, ég fíla svo mikið þessa rutta hann, þú veist, Bill Paxton og Vasquez og algjörlega það er svo mikið textur og karakterar sem fyll upp í þetta, á meðan sko ofta ef maður sér myndir sem er reyna vera eins og Aliens, tökum bara Aliens Predator sem dæmi hún er svo mikið að reyna að vera Aliens, bara eitthvað hér eru the Roughnecks en manstu eitthvað eftir einhverju karakterur úr Aliens Predator fyrstu myndir Textúri skiptir rosalega miklu, sálin skiptir miklu. Ég elska Newt Ripley. Ég líka, ekki miskjum, ég er ekki að segja bara því þetta er hasamind versus hina. Aliens alltaf meira uppáldið mér. Já, alveg pjúra. En mér er spór svo gaman, að því ég hef alltaf verið, eða þú spurt mér fyrir 5 árum, bara hvori betri, ég hef alltaf satt, Aliens, miklu betri. Sástu það er í röð í æsku? Nei, ég svo Aliens fyrst. Já, sama hér. Já, þú sást hana á undanfyrstu. En það er mjög einföld ástæð fyrir því, að því að pappi minn er mikill actiongur, þessum ég er mikill actiongur, hann var alltaf að sína mér hasamyndir og hún varst Aliens miklu betri, skemmtilega heldur fyrsta, þó hann fíl alveg fyrstu. En það kom bara svo skemmtilega óvart þegar ég horfði hann aftur, fyrstu myndina. Þetta er svo góð mynd. Man. Já, ég er alveg það líka, sko, hefur verið tekið svona sveifluna, svona, nei, það er Aliens, og ekkert annað. Svo þú veist, jú, Já, hefur verið lent í svona jójóni, svona þú ert hérna megin, nei hérna megin, eða hefur Aliens alltaf verið? Aliens er alltaf verið frá hann. Ok. Alltaf, en Alien er komið nærinni. Ég skil þig, ok. Skilur þig? Já. Vist, eins og með Terminator 1 og Terminator 2, mér veist, Terminator 1, það komið gjáinni stærri skilu, í dag. En hjá Alien og Aliens, en handrit er samt. Og minkar. Já, það er alveg, mér þykir þess að væntu Terminator 1. Mér finnst Michael Biehn aðeinslurinni, gaman svo Svartsneggur hann, líka alveg perfekt hlutverk fyrir hann. Hver besti sýkvensin í Aliens? Í Aliens? Já. Fuck, það er svo mikið maður. Ok, betri spurning. Hvor útgáfuna, ok, að báðum, horfir á?
Það er náttúrulega báðar eru til í extended útgáfum. Já. Sem, það sem er alveg smávægilegur kjarnamunur á persónum. Já, ég kýs allan á Aliens, þá kýs ég direkt og skött. Það sem er gefið til kynna að dóttur Ripley er, þú veist, hún ekki látin. Hana, svist, jú, hún var bara, já, bara var hún ekki bara gömul kona jú, og eitthvað. Jú, jú, það er náttúrulega ekki í bíotgáni. Nei, og ekki kolan í þeir heldur. Nei, já. Nei. Í fyrstu myndinni, ég verð bara við kynna það, ég man ekki alveg nóg mikið munn á fyrstu myndinni. Nei, þess að það var direkt að skotta henni líka. Nei, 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 þess að Aliens, já, Aliens. Og T2. Þetta lengri T2. Já, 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 ég kýs direkt að skotta báðum. Gægjá. Af því mér finnst það eru nokkur svona lítil atrið í tvö sem útskýr, í þess að termindu tvö, já. Sem útskýra svona aðeins betur og sem smá, eins og ég held, af því ég horfi bara direkt að skotta í dag. Mm-hmm. Það er svolítið síðan ég sá bíotgána. Ég er svo mikið það líka, sko. Af því ég er svona aðeins búið að mér minnir í direkt að skotta þegar að aðgerðin. Það var lengri útgáfan. Er það ekki? Já, það chipið var ekki í bíotgáfanni. Það var ekki bíotgáfanni. Og mér starf á svo mikilvægt aðri. Fárulegt skot. Ótrúlega flott skot. Já, hann, þegar nú var ekki tvíburasystir hennar Linda Hamilton. Jú. Það er geðvegt skot. Þannig kemur líka inn á það sem við komum inn á áðan, sem er, þú veist, þegar framleiðendur eða þegar kemur að því að stundum, eitt sem var oft notað var skilur bara til að geta sýnt myndin oftar, þá voru framleiðendur alltaf að klippa myndin niður, skilur við. Mm-hmm. Þetta er verið að oft verið, skilur við, frekar hafa hana sex reel þegar voru í filmurýli heldur en 7-8. Mm-hmm. Ég skil það að einhver leiti, samt ekki, það er fórvægt. Við eigum bara að harka af okkur og horfa góða langa myndir. Mm-hmm. Góð saga, saman hversu lengi hún er, ef þú færið gúturinn, þá færið gúturinn. Það er ekki bara eitthvað, þannig ef hún er nógu sterk. En snýst þetta ekki líka bara þá koma þér inn, þeir fyrir bíósýningar? Jú, það er akkurat málið, þess að við segja, sko, þannig að í rauninni, og eins og við tölum fyrsta til að fjúka er alltaf momentin sem maður venjulega fíla svona meiri í drettsköttunni. Svona, æ, þetta var svo gott lítið moment með karaterin og svarsanikar að læra og, og þetta er fyrsta til að fjúka fyrir, til að koma fleiri bíósýningum. Bara tökum út allan núans í sambandinu milli hans og Edward Furlong. Það er svo leiðilegt. Það er leið. Ef þú ert að skapa söguna, þú vilt svolítið að þetta hangi við jafn mikilvægt vægi og hérna hasarinn. Mm-hmm. Þannig að já, drettsköttin eða extended köttin í báum tilfellum, ég er sammála. Já, ég kýs báðar director's cut. En var ekki að spyrum svona sequence í Aliens, yeah. Svona uppáhalds kannski. Það er svo mörg, en eitt af mjög uppáhalds svona, jú, bara atriðum, er bara skotið, þetta er svo geðveikt þegar drottningin fyrir gegnum Bishop. Og lyftur hún upp og byrja bara svona, varst það hugsað sama? Já, ég verið með sög að því, sko. Þetta fokkaði mér upp með krakki, þetta skot. Já. Að sjá Bishop hann að tæta hann í tvennt, henda hann í sig og nefnda hann. Mm-hmm. Mjólkin svona. Já. Ég man eftir að hafa, sko, ég var að gista hérna, einhverstaðar, alltaf ekki heima á mér, ég man eftir, ég horfði hann með vini mínum og þetta var svona við máttum ekki, við varum aðeins ungir. Mm-hmm. Og já, þú veist, þegar ég sé aðeins ungir, þú veist, fólk má ímynda sig hvað það er, en það var óvenjulegt. 5 ára. Nei, ok, aðeins heldur. ég horfði svolítið mikið á svona myndir á þeim aldrei. 7 ára var skurðpunktur svolítið, ég var farin að horfa á dæjard og eitthvað þannig á þeim aldrei, sko. En varstu alveg að horfa það bara, þurfti ekki að loka augunum? Nei, það var bara bíó, það var bara platt. Það er allt sem ég er alltaf sagt, þetta er bara platt. Það skilur við svona og maður horfa á einhverja hérna, já, það þurfti að sýna mig sko feature 1 úr Jurassic Park til að koma að sér hvernig þetta er. Á, ok, ekkert mál. Já, þetta er svo að skilja bara að þetta er feik. Ég æsku var einhvern veginn svona minningin þannig að Jurassic Park var svona eina sem virkilega svona sat í mér, dreymdi martaðar risaeðlur. En svo undan því, þá var ég með þetta, ég horfði á Aliens og ég var svo pumped, hún var svo geggjuð. Ég var bara, þetta er spennandi, þetta er æði. Ég var ekki einu svona, þú veist, ég fann ekki fyrir horrorðum, ég var bara, mjög að bara viti hvað myndi gerast. Ég ætla bara að sjá þau lifa af. Svo gerist þetta moment með drottninguna að skjóta í gegn. Ég veit ekki bara, veist, hvort að þetta hafa bara verið einhvern veginn ungi heilin bara að vera í overloadi yfir restina myndinni. Ég hringdi í mömmu mína hágrátandi, bara ekki, ég horfði á Aliens, ég slysaðist til að horfa á hana, sorry. En hvað var það við þetta? Var það bara visual eða var það að því að hann dó? Visual að hann dó líka og visual. Dó innan gæslappa. Þetta var bara svo visual. Þetta var bara, þú veist, þetta kemur upp úr þurru. Mm-hmm. Og þú veist, mér er búin að fá það moment sem skilur ég á ungum aldri, ímyndaði þetta bara, oh my god, þau eru óhult, þau eru komin af plánetunni, og svo kemur ég með þess að sem kamerun er mjög þekktur fyrir, the false climax, það er bara svona, nei, það er meira kallið minn, sko, ég fíla það, kamerun er svo góður í þessu, já, góðar top 2. Það var mínur uppáhalds, ég held að það er aldrei þar breytist. Finnst þið 302 eldast vel?
Mér finnst hún eldast vel. Finnst hún ekki eldast vel? Finnst hún eldast vel nema í senunum þar sem að þú horfir hún sérstaklega í mjög hára upplausn og þú tekur eftir stöndablanum á móti. Já, en það engin rosa mikið allar 90s. Að vísu, já. Þetta eitt þeir sem hvarf með high def. Filman einu sinni bara faldi þetta sami víra já. Og tölvubrellur. Ég man eftir, sko, bara í transitionu, sko, að það já. Var myndi sem hann var vanur að vera bara, ég þarf að gegja fotoreal brellir þessana mynd. Svo skilur við horfir hún á Blu-ray og svona, En svo var eitt sér tókvæmt daginn, ég horfði á Greedy, næntismyndin. Vá, með Michael J. Fox. Já, ég ekki sé henni mörg ár, minnstum aðeinslega skemmtilega. Hvað fannstu hana? Þetta leiði henni á iTunes. Nice. Allavega, ég var að horfa á... Er ekki Greed? Nei, Greedy. Greedy, alveg, já. Peningamyndin. Og það sem kom mér mest óvart, eða mest óvart, þetta er gömul mynd, 94 eða eitthvað, mann ekki nákvæmlega árið. En það eru bakgrunnar. Segjum kannski þeir eru okkur setti. Já. Og það er eitthvað svona tjald eða eitthvað í bakgrunni eða eitthvað. Rear projection. Já, þannig rear projection. Og þau kannski horfra mitt á þetta kannski aðeins betri gæðum, þessu gömlu. Já. Þá er þetta alveg skuggalega lélegt. Mm-hmm. Þú veist alveg að þetta sem á að vera úti er ekki úti. Akkurát. En ég er ekki að segja það sem margar þessum 80s, 90s myndum. Svo sannarlega, sko. Og líka bara... Ég meni bara, já, stundum getur líka bara framerate skipt máli, skilju, að horfa á stop motion Terminator rís úr eldinum á spólugæðum, skilju, með svona filmu, einhvern veginn svona, já, textjúri. Þetta er ekki að sama á horfum, skilju, í ultra, hérna, 4 eða 8K, eins og segja, þaðan kemur þetta myndir eru börsins tíma og mér stundum þetta verið eitthvað til að embracea. Ég fíla svolítið við fyrstu Terminator hvað hún silly 80s, en mér handrið bara svo gott að ég meta, en að sama tíma viðkenni að þetta hefur áhrif á tension-faktorin í myndinni. Það er svolítið svona... Ég get ekki fyrirgefið það, ef það ekki sens. Nei, mér finnst líka einhvern veginn eins og... Ég veit ekki hvað það kamar hann sagt detektu hann. En mér finnst þess og Terminator 2, það er myndið sem hann vildi alltaf gera. Skilur, það fækka peninga, kom með svona þokkalega tæknibrellur, gat gert ímislegt. Ég held mér þess að tímum þásind karakterinn hafi verið hugsaður fyrir fyrstu myndina eða eitthvað. Held ég að heyrta ekki það. Það er ógstlega kamerónlegt að þú veist bara svona auðvitað vildi hann gera eitthvað stærra með fyrstu myndinu sinni. fyrsta Terminator er bara eiginlega indie mynd nána sko. Já, algjörlega. Þannig að já, Terminator 2 upp á framhaldsmynd mín, ég held að hann bara, já, veist ég, aldrei breytist aldrei. Herðu, eru ekki bara nokkuð góðir eða? Ég held að við séum bara nokkuð góðir. Herðu, höldum upp á þetta, ég náði rétt og ég vann veðmál. Terminator 2. Varst þú safnari? Ég var hardcore safnari. Ég var áskönd Empire mörg ár. Sjáma hér. Hvað er þetta gamalt bara? 2001. Veðmáli var að ég myndi velja Terminator 2 sem númer 1. Já. En það er samt eða þú búin að hlusta og tóla. Ég veit að, en við komandi sem ég gerði veðmáli, við veit ekki, nema núna. Ég byrju viðkomandi sem að, já, þú gerði veðmáli vel. Herru, endum á þessu. Tommy kom inn með Empire Blað og aftan að því. Þetta er alveg, sko. Er Terminator 2? Æðislega mynd. Komum á DFT í fyrsta sinn. Limited edition, tin packaging, eitthvað. Herru, endum þessu. Já, maður. Þetta var ógæslega skemmtlegt. Alltaf.